bɔri zab shɛli ka dini m-bindi o zuɣu ni, a mi nya shɛli mi n-la kodu ka di ti nyɛla bɔraade. Nindo ka n-tɔŋ dapali ka kpaɣiyili zaa chim pi yuli bol o maŋ Adu galli. M po tia ni bindi n-kpɛm kirikiri ŋuni n-nyiri li, ashee din bilisiri yuŋ ni neei biɛɣu. A nyɛya ŋɔ din ku yaa she she ku kuam ka bɛ kana kpaɣi la. Chɛfurila, alizini. Wai yawanima, kula bɛ yoma foma bahi, wai chɛfurila, n ku tooi nya yɛlli ŋɔ. Paɣa yili zaa chi biɛhigu ŋɔ chaŋ ti ŋmanila jɛrigu dim kurigu, ka nyini kpalim kurigi ni. Dolimana ka ti leei asafihili sinii biŋ din hankali ku naai ŋɔ, dini ka ti boli Adu galli. Yɛlimaŋli, Naawuni chɛ ka bidɔɣiri kam yɛn dɔɣi ka dɔɣila bukaata kura, ka ni suhu ni dɔro kaman ka kpaɣa yili zaa chi. Ni ya ni kaman like a dɔɣila taali dɔɔni. Taali ni ya kaman a dɔɣila baŋsim bila. Yila ka yila yila n-nyɛ ni ni tooi di binshɛɣu daanfaani. To yɛli yɛli n ka ŋɔ. Pa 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 Pandey n daa ʒila kpe ka m ba paana ni o girlfriend ka bɛ chana ya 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 bɛ ni kpe duu puuni n ti yɛn wumla pir tir hɛ hɛ ka di nyɛla fara n nyɛri binfɔma ŋɔ yo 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 Man ku bɔri ni a nyɛ n daamiliya paɣa ŋun ku paai ka m mina ku doya ka binshɛɣu kam chani ka nyaaŋa. N yi zina. N yi zina. A to n chingɔŋ maa bahi ka di ma fi. Ma a tu baɣa. Eh ai. Jɛma ni gba daa tu baɣa. Eh ai ai. Bɛ tim ma di nyɛ shɛli kam zaa. Naawuni. Jɛla ni bua. A zoma ai. Adu galli yɛliya ni o chihirila lɔŋa ka lee bi chihiri shɛɣu ni mɔɣili, ka kpaɣi yili zaa chi bee Adu galli mabili sani la. O mali o bi viɛbigiri halli ka puli ti niŋ. Din kam niŋ ŋɔ nyaaŋa nyɛla din be sinii ŋɔ chɛu Adu galli. Ka Mister Ibu gba biɛhigu ŋɔ ti yɛn bol o mi doli o bee takahi dira. Domi ka kpaɣi yili zaa chi yaa lɛbigina laɣiri o daamiliya paɣa. Lihimi sinii ŋɔ nya nya Mister Ibu mini ka kpaɣi yili zaa chi gba yɛla ŋɔ ni yɛn chaŋ shɛm. Kpɛrikpɛritiba ban be Adu galli sinii ŋɔ puuni nya Nindo Kantɔŋ ka kpaɣi yili zaa chi, Mister Ibu, Dakoli, Zina, Mister Wuping Adam, Chana Doola m-bala, DJ Rasty ni ban kam pahi. Tiŋkpaŋ kuɣa kam lihimi Adu galli sinii ŋɔ maa soli bi ya daadali. A mi yi bɔri li saali, cham Ahmed Juma Saida shitɔɣu din be Ataya Base la bee ka a chaŋ Saɣiri Gungɔŋ paɣa shitɔɣu din miri Taxi Rank la. Razak Zahinsuma sani di beni Nasara Productions Gate 2 sambani la ni. A ni tooi lan boli 024 84 56 151. Sinii maa ka ti boli Adu Galli Rasty Productions dahali barika ni. Sinii ŋɔ yibina daa ŋmanila yɛliŋkɔhingum saakumsi, ka subhanallahi gari kɔbiga. Domi ka kpaɣi yili zaachi bee adu galli yɛla ŋɔ, ti daa bi baŋ din yi shɛli na. Ti daa wumla kui ka lee bi nya ŋun ŋme bibiɛlim ni yolimyolim shɛli adu galli ni daa bela. A mi di chɛya bee? Shee ti doli sinii ŋɔ ti nya din yɛn naai shɛm. Ka a bɔri ni a baŋ niri ka o bi baŋda taali n-nyɛ li. Di nyaaŋa n jɛmi ni m baŋ a diini Islam. Adu galli 3 and 4. Adu galli 3 and 4. Yɛla maa mi ŋmanila di bi piira, di naɣ karigirimi. To amaa ti ni tooi teei ni buɣim yɛn luhi sala, wa bi nyɛr o tiba. Garinga, Agansheka, Kpaalana, Zuŋɔ, ka kpaɣi yili zaa chi laɣim la paɣa puya n-daamdaam dibaanu, hal ka o ba paɣibil sani la gba be bɛ ni. Adu galli jiligu la daa bi su o la daa chɛ ka o niŋ halli ti viɛbigi jɛrigu la n-yɛrila zina. Di saha almuhim ni o yɛn zaŋmi tim ka di bi bahi paai zaali o. Dinzuɣu ka China paɣa kpɛm daa yɛli ni 为都和大生为了，古东都为了好人，这是我们的外了，白宫都还后门稍微。 Ŋɔ zaa ni ŋmani shɛli be sinii ŋɔ puuni. Adu galli part 3 and 4. Adu galli part 3 and 4. Kpɛrikpɛritiba ban be sinii ŋɔ puuni n-nyɛ Kakpaɣayili Zaachi, Nindo Kantɔŋ, Zina, Mister Ibu, Abiola, Mister Wuping, Chana Dola, DJ Rasty Lolo, Tambaŋga, Afa Tufero ni ban pahi. Adu galli part 3 and 4 ŋɔ be kasɛti kɔhigu kam ni. A mi bɔri li saali, a ni tooi chaŋ Saɣiri Gungɔŋ paɣa sani, Abinchi da Nasara, Gate 2 sambani ni, 549 Production, Gate 2 sambani ni. Zahim suma Ababu Straw shitɔɣu be nyɔhi ni, Ahmed Juma Saida shitɔɣu din be Ataya Base la, Matabili shitɔɣu be Bishops, bee ka a kana Ras Tea Productions, Kpalisi Last Stop, NDC Patala shee, Adu galli, sinii shɛli a ni ku tooi che lihibu. Baby, please forget me not. Baby, please forget. turu hae tu turu hae. Laa chɛnda tɛnti maa ku tooi peenti yili ŋɔ. N ni be mɔɣuni n-tumdi tuma chɛri tibihi maa. Saafɛ maa a putam jɛnkparili puɣi. Ka lan loori yɛn wuug o nyina ni o yɛla ni a di kpɛna. A ni kɔfta n-daa ŋme a ŋɔ bee atakulɛta? O combine. Ana sa so nda goro ne ri kum hanya kan ti solti taba. Gbuɣinli gbaagi n yahigi maa bee Ehe, sa kɔɣa n-toma. Binshɛɣu kam mini mali munaafichi maa, to hali yi di ku nya chɛchɛ buɣim ŋɔ zaɣ yiŋga gba, ka di di zaŋ mini nɛma ŋɔ paai. Aai, n shiri ku niŋ ŋɔ ka m ba ti kim bi be nimaani. O ti bi zaŋdi fali tiri hali niŋdi mɔ kim bi mi ni gbaari shɛm. Kɔja, Moto kinni ŋɔ bee ku bom bela ti palli ŋɔ zuɣu chani gba nyamdi labina chani ka n tooi yili. Taba ka chana baŋ tuɣuro i paari a baabu Tori naa ma n baŋ ka alaafee ka bi yɛli ma ni n kana ka ti lihi o daalaafee maa zuɣu ma mi nyɛ ya ŋɔ kpana lana a gba Ka bɔndi zaŋ a mi yi zaŋ ma paagi m ba yiŋ maa ka deei tuhili maa bee yɛn shee ma la boori maa ni. Kpɛna deei a baabu maa ti deerila kpalambil tuhili. Wai! Afa! Kpalambil tuhili ka ninsal zaŋ a lan bahi mɔri. Afa boom ma ti lihi ma tiŋ, yaa di lihi ma tiŋkpan nira. Mini lɔba baaji ŋɔ kɔŋ kuli la binshɛɣu. Yawa ka din bala ka a biŋgbaŋ ŋɔ chahi chahi shɛm ŋɔ, gbuɣinli gbaagi n yahigi maa bee Ehe, sakuɣa n-toma. Ka ma ka shintaŋ nyɛ. Ehe, ka shintaŋ nyɛ a mɛritiba bɛ maa noli la, shee na ti kpuɣi ʒili ŋɔ ka ti. Ninkuri criminal, ma yɛn lihira di maa ninkuri criminal nyɛ. Ehe, ninkuri gba lihiri nyɛ ma. An yɛ tin ku chɛ shikuru ni yɛlli kam ka doli ti moto tia ŋɔ maa di so domi ni ku dola moto tia miti ŋɔ maa n yi ayi bala ka karachi nim kpɛmi n pali to hali yɛli yim ni ku kuni ŋɔ yɛn karila n haya niŋdi maa so bɔri niŋ ka a deei duu biɛni ka naan kpaŋdi a haya tabi haya tabi liɣiri biɛni Afa ni kuli kuni ŋɔ yɛn karila afa ba ni chɛni ŋɔ maa hali n baai wali n kpi eh laati tɔni yɛn niŋ ma wali maa ninkuri chɛ jɛ sima nyaayo wula yi jala n ta masa nyɛma naa ŋun ʒira nyɛma maa ʒi ka bɛ ti kpaŋ to n ba sorry a nyɛla sunyɔŋɔ zalla n bi ʒi ki ŋmani nɛma n bi ʒi ki ŋmani nɛma Diamond Diamond biɛri eh ya baabu ka yɛn shee n ba n ka alaafee di zuɣu ma yɛn chaŋ ti mi di nyɛla o yɛn kpimi maa yɛn tooi kɔŋ ka o nu ka naan kani. Ka waya, n di taba ni tiŋ waɣinli ka a yina maa. Man pun yɛ daga kɛkɛ ka n yina maa, ti kura maa yuli booni daga kɛkɛ. Ninvuɣ shɛb nyɛli bɛ ŋmani shia, bɛ tɔha maa di niŋ ka n ka m be shɛli polo maa n-ti tooi chɛ. Wai! Ka a soli maa puuni ka daa nyɛ yɛtɔɣa. Yi chɛla ti ni ʒe ŋɔ ʒiri ŋuna. Dina n-je ʒiri yɛtɔɣa. A ya maa puuni bɛ yɛn ni di yɛtɔɣa duu pam. Wumma! Jɛbo. Ka yɛtɔɣa bɛ toma m ni nyɛ jɛŋgbuni nimaani yaa. Ka ti chaŋ bɛ ya ka bɛ yɛli ni jɛŋgbuni lan bɛ ya ka n lan nya o. Aba. Ka n zo maa yɛli ma ni voli ni jɛŋgbuni bɛ ya. Ka n zo ya yɛli ni voli jɛŋgbuni bɛ ya. A o ni kɔha. A mi ya voli si so ŋun ku kani. N yɛrila gomnanti ti yihi maa. Bɛ ʒiɛɣu maa ka a yɛri maa. Tɔbuwa. O ni yɛn niŋ o fiɛli kuli yaa. O fiɛli kuli. O ni daa niŋ o fiɛli kuli. Man daa nyɛ man daa nyɛ tɔbu bi kpɛm. Ŋɔri ŋuna ʒɛrigi n daa gbaai ma yahigi maa. Ʒɛrigi n daa gbaai ma yahigi. A nyɛla. A nyɛ ninkurigu. Zɔri. O daalizanda nyɛbu ni tɔbu pam. Ŋɔ maa. Naawuni ti ko n-dooli alizanda maa. Allahu akibar. Ka ŋun bi mirili kpe. A bi nya koliba din ʒi Tamale la? N yɛrila la karili maa. Man daa yi bari kani. Sports stadium maa ku yɛri o. Bɛ bɔ Sikaasi kɔri yɔŋ. Sports stadium. Sikaasi tiri yɔŋ. To n yɛm n daa chaŋ ti beli maa. Man daa zaŋ piana nim maa na. Bela Atakpaami ka daa zaŋ bela. Din daa be la Atakpaami ka piana nim maa na ni bɛ niŋ Atakpaami. Kira zaŋ kuriti maa na ti fi. Zɔri, man yɛtɔɣa puuni di ka daŋri. Mani chaŋ ma ka yaa yi kpɛla. Ka laba to ti yɛli ni inna lillahi wa inna ilaihi ni puuni la ni ka ti ni zaŋ li niŋ bari yi bi to. Ni inna lillahi inna ilaihi raji'un. Yi jɛma tusayi dunia ni daŋya. Awuya. Ya pa taba ya ŋun ko shɛ hali ka ka ti ŋmanila yɛtɔɣ viɛlli. Ya ku chaŋ m-baari Lala. Man yɛliya, man ni yɛn baŋdi taba nima shee yɛli nɛma bari m-mali ko shɛ ka niŋ galli niŋ di ni. O ku mali ko shɛ ka a yi ka galli be di ni. A gba ni chɛ maa yaa, shije viɛlli n-yɛn nya. Binyahari ti mali ŋubira. A bi mali shɛm o ŋmanila shije viɛlli ka. Allah. Wai. Man gbani shɛŋa maa yaa, jama gbani shɛŋa daa duba nyɛla Naawuni chaŋ m-ba ŋɔ kani. M ba ŋɔ dee chi naa ni ŋun dɔna. Ɛɛn dɔɣila. Di ni niŋ pa zɔri, ban kuli yɛn yuui yaa, n-ti kuli yuui. Ka lahi yuui. N-ti lahi yuui pahi. Yi bi gba yɛla. To Naawuni chaŋ m-ba ti, di Naawuni ku chaŋ m-ba yaa, ka Naawuni bɔhim ba zuɣu. Dama bani kana taba saha shɛli Nkrumah saha maa, Nkrumah daa na bela independence ka n kana taba hali ni zuɣu m bi lahi kana taba. A ʒiɛla a ku taba lebu ka niŋ wayanim pampa zuɣusaa. Ka ŋɔya bɛ daa boli so kpukpali chairman la wala beni? A ba la bi ko yi ba ka ti kuri shɛm maa. A chɔɣu. Gɛ fulani ku yi ba ti chɛɣu muna ti mali taba. Ni kuri shɛli jɛ yɛ bi maa a bi kuri ti mali bi maa. To maa yɛ ma ka bi sɔŋ o da maa maa yɛ ma ka bi sɔŋ o da maa. O kaya o bia bala ka zaa. Naɣim yɛltɔɣa a ni so daw. Ni ti kɔŋ so gbubi maa, to Naawuni mi naɣ bɔhi di lan bahi. Naawuni mi ku bɔhi ti. Wallahi Naawuni ku bɔhi ti. Nyin zalimi ya kpe zuɣu n-yɛli m pirimi so yɛma amaa di yuli buɣa lɔɣibu dali chaɣ buɣa lɔɣibu ni wa zimsim ka o kana pa ka o ti o ti yɛn ka a ti lɔɣi buɣa la ka yɛli m pirimi a ti ka ya ni o yɛli m pirimi dalim bihi la din ba tabigi buɣa ti zaŋ o nuu dihi buɣa tiŋa. A yi niŋdi ba, ŋun kam be n yili ŋɔ, ŋun kam na kpe n dundoli ŋɔ ni. A yi niŋdi kam ŋun be n yili ŋɔ, o yimina yomyoma, o chaŋ mini a nu paai, o nya problem. Sokam laɣimmi n dundoli ŋɔ ni na. N yili ŋɔ a yi niŋdi kam laɣimmi ma. Na na Tuma bɛ o la na ka gbubbu bɛ o la na di bɛ ya yo alhamdulillah alhamdulillah wai mari sonso mbo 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 to eh Dagbaŋ kpaŋ maŋ yɛli ni ka tuma nyɛ lana ŋmiribu eh ni boli ya ŋɔ maa ka binshɛɣu yɛn nogiretiya mi Silimiinsi yɛn ni nogiretibu bee a yi bɔra nyin di ŋmaali gia kama bɛ ni yɛn swear niri in la yɛn swear in zuŋɔ ka n yɛn swear n maŋ in zuŋɔ di zuɣu ka n laɣim ya maa a gba a be o eh a na bi tooi gbaai eh to eh yɛltɔɣa maa yaa Dagbaŋ mi ni ku ka lan wum je bɔbu kumsi a gba yaa ma ti niŋ m baa biɛɣu pihinahi ti bi niŋ m baa biɛɣu pihinahi to n puŋɔ yili ŋɔ kpalinla n yili bee ka laa to di zuɣu ka n yɛn yɛn inaugurate ya maa a gba yaa swearing in ka n yɛn niŋ ya ŋɔ n sulinsi ni ka yi pay n labina ŋɔ di zuɣu di daa nyɛla m ba kum dali maa ka a daa yo a duu yɔri di daa ku nyɛla a yola m ba na ku domi kamani asibaasi la ka a yo a duu yɔri n tiɛha ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a yɛn labi hali a daa yo yuun pia a duu yɔri yuun pia ti m ba ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di expire ya di expire ya yi zaa yɛn labimi yo laɣ pala yi gba yaa Ŋun ni yo laɣ pala maa ka beni, ka o beni. A mi ku yoli ka a yi, ka a ku yi yili ŋɔ. M mi ni mali shɛli lee lan tiri ya yili ŋɔ yibu. N ku mi ni dooli yi shɛb beni yi yɛn bɔri ni yi mali karimbaani. Pirinla niriba gba ŋun me du gaŋgaŋ zali n-haayiri zuɣu, yi ni bɔri ni yi chaŋ ti haai lala du gaŋgaŋ maa. Yili ŋɔ maa a bi nyɛ din me n-tuui. To m ba daa mɔrimi ka ti mɔri zuɣu ka di me n-tuui maa. Di zuɣu ni yɛli shɛm ŋɔ maa, dini n-yɛn niŋ. Yi zaɣ yino kam yɛn labimi yo. A yi yɛn ni a yirila yili ŋɔ, a bi yɛn yo zuɣu, a yɛn yila yili ŋɔ. A yi yiri yili ŋɔ, hal bolifu, a duu bolifu, a bi yihira. A duu bolifu. A bi yihira. Nyin ka n nini tiɣi di zuɣu ka n ku yɛri li Naawuni maa, nyin ni tooi yɛl a niriba ŋɔ yɛlimaŋli. Hal a malila nam ni munanima a duu, a yɛn yi maa zɔrim maa, silipɛs ka n ti a yɛda ni a kpuɣi yi. Yi gbaai li. Ami, ami. Aba. Pam. Ka m buɣila goli puni din yɔri shɛm bee ka n chɛ ka n yo n-ti m baa maa ka yi zaŋ lala dini maa chaŋ? Ti ni yo n-ti di n yaba. Na bi paai gba hali di di ku chaŋla. Oo, to nyaaŋa labbu ka a bɔri maa, a bi nya ni yɛla ya gomnanti palli ni ka ti ʒiya ŋɔ. A yi dihimi tabili ni a ni daa yoli ti m ba maa, din ka a kuli bɔri hali. Tuutaŋ ka bɛ daa sɔɣi m ba maa bee zujuŋ? M ma ashibiti ni ka bɛ daa yihi o tahi tuutaŋ. To, a bi mi o gballi maa shee, man ni wuhi a. A yi paai goon la nyaaŋa, moon tia din zaya la, gbal shɛli din do n-ŋɔ maa, o gballi maa bala. Ŋun kam bɔri ni o chaŋ ti buhi o sami, ŋun cham ti buhi o. A bɔri ni a deegi a haya liɣiri, eh? Nyin cham ti buhi o. Man ni yɛliya ŋɔ, silimiin goli so ŋun yɛn pili ŋɔ ni kaman bɔri ni n deei liɣiri maa ka yɛra maa. Silimiin goli so n-ku bɔri ni o pili ŋɔ. Sokam yɛn yomi, ŋun mi kam yɛn yo shee yuun pia, yuun pia ka a yɛn yo. Ti niŋdi so mama la bɔhu. Zɔri nyɛ ŋuni yaa n-di bi yu gba na a nyin di di fiila. Ni pun kana yili ŋɔ, ni pun kana yili ŋɔ ti nyɛ nyin shɛm maa. Naawuni ni o nam hali nyin yɔri yiri naai, nyin naan yi. N ka fiila ku bahi beni. To bɔhim bɔhim maa bɔhi shɛli a yɛn bɔhim maa. To Amin yaba. Mama la bɔhigu. Din niŋ ka ti daa yo yɔri ti a ba ka di bi daa ka o faai siɣi ŋɔ maa. Ban a mi a mini Bonzali nim lee pun nyɛla tab bee yi lee bi nyɛla taba domin zuŋɔ kpalim tuhili paŋbu di bi lan tooi paŋda. Oo, a yi bɔri ni n nya Bonzali nima din niŋ kaman nya yili ŋɔ lana ŋɔ, ka n lee zaŋ ya chaŋ ka yi ni lee ti paŋ liɣiri ŋɔ Bonzali nim sani na ti yo ma. Nyini yɛn paŋ. Man yɛn paŋ. Yi kpɛrila ma paŋ suɣulo, m bɔri ni m bɔhi la bɔhiga maa. Loori alikɔfta n-daa ŋme a ŋɔ bee atakulɛta? Combine. A baa puni bee i yiŋ so puni? N ŋahiba. A ŋahiba puni ka o daa ŋme a maa. Baani o daa pun chɛla shinkaafa ŋɔ na ka ŋme a bee o daa na chɛrimi ka ŋme a maa? O daa pun naami. O daa pun chɛmi na ka ŋme a maa. To a ni di wahala pam nyini. A ni di wahala pam. Ni yɛla na mɔrɔ nim maa bɛ zaa so mali yɛtɔɣa yɛra. A nya n bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa? A teei mali yɛtɔɣ shɛli. Sɔla n-sa yina ni nti n kpahim yili ŋɔ, ka kuli ʒini kpe ŋɔ n-sa bi paai hawa dibaayi, ka wum a duu maa ni ka di kuli nyɛ tuki, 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 tuki. Ka n yɛli, Tuki, tuki ŋɔ, to wula tuki, tuki bala? Ka n shina, Tuki, tuki ŋɔ niŋmi ti naai, ka n kpe shinshɛɣu ŋɔ ni, ka nya a mini di lan ni gari yiri ha. Ka n doli ka minila paɣisaribila so bala ka ti nyɛla a paɣa bala, a daamiliya paɣa bala. Di zuɣu a yi ni sa ku nya a shɛm maa, yɛn zalila zaligu yili ŋɔ n-ti yili ŋɔ zaa, yi ban nya haya niŋdi ba. Yɛn zaliya mi bakɔi puuni, yi mini yi paɣiba yi yɛn laɣimla buta bakɔi kam puuni. Bakɔi kam puuni, yɛn laɣimla buta. Ka di nyɛla dahin yinga buta bee dabata bakɔi puuni. To a ni bɔhi ka a yili a bɛ bahi la parachute ka a yɛn lu ka lu tampiŋ zuɣu maa, a nya a ni yɛn yɛltɔɣa shɛli maa, to di biila n suhi. Man di ʒimi yɛn yɛn niŋ li mi bakɔi ka yi mini yi paɣiba ka yi mi ti tab butata. To a ni ku yɛli li shɛm ŋɔ maa, alikauli ka n gbaai zuŋɔ maa. Hal niŋdi kam ŋun be yili ŋɔ, a mini a daamiliya paɣa yuŋ yi lan paai goli bakɔi puuni, yi baŋ gba yɛn niŋla goli. Yi baŋ yɛn niŋla goli n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Bakɔi kam puli ni, amiliya maa maa ni ka n yɛli, Ye bakɔi, yi mini yi daannim maa yi yɛn laɣindila yim. Yim ko, dabisi shɛŋa kam din kpalim maa, a bi so jinjɛm a ni dɔni, yi lan yɛn gbihi yɛn shee yi yina ka n nya. Ŋun kam daamili yɛn gbihi shee a yina ka n nya, a yɛn sola jiinsi dibaanii ka yɛ polo fariba ayɔbu kpe nti dɔni, ka a yidan so kurugu jinjɛm, dama yɛn cham ka bɛ waligi lala kurugu jinjɛm ŋɔ maa. Ami, ami, ami. Labisini labisini ka n labisi daa ma mi Dagbaŋ paɣa nya bee ka Dagbaŋ paɣa nya n paɣa maa chaana chaana tiŋ paɣaba la a ninkari ŋɔ kpee ka o mala bɔhigu ka n bɔhi maa n paɣa maa ni mali ninkari shɛli maa a malila a ninkari ka o ni furi binshɛŋa o nyina ni maa a mi di liɣiri o ni furi binshɛŋa o nyina ni maa ŋun paɣali ŋun paɣali o maa ni ŋun paɣali ba n paɣa Anamora a paɣa ba Anamora to nyin ti ni yɛn niŋ nyin shɛm yaa eh yuun muni nyin mini a paɣa bɛ n laɣim a gba a bɛ o n bɛ mali li yɛli yuun muni a mini o bɛ miri taba ni zaŋ a niŋ n varanda maa ni man bi bɔra nyɛ bɛ n varanda maa ni ka a yi dan bɛ duu maa ni ka n ni bɔri shɛm ni bɔri ni shɛli tum ni yili ŋɔ ka n yɛli maa ami n bɔhimi yaa yaa yɛla ni dundɔŋ ŋɔ puuni paɣa laamba mini bi paɣaba bi sɔrila miri taba bɛ biri la miri taba n bɔri ni mali ka sumana kana yili ŋɔ to ka n bɔha yaa ya ka dakoya bɛ a dundɔŋ ŋɔ ni ka ka paɣa ya wula ka a niŋ o bi dakoya bɛ n yili ŋɔ ka ka paɣa yaa Dakoli maa ni yɛn niŋ shɛm n yɛn kpahindila o biɛhigu o kundi na. A gba o kuriga anu dakoli bɛ yili ŋɔ zaawuni kuriga anu zaa di tu ni o kpe duu. N ku kpɛri o ti doya. O kpɛri ti doya. Ka di nyɛ kɛfiyu n kiri o na bi yi. A bia n kɔra. A nya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yi ʒi minti m-bili di nyaaŋa bee yi bi ʒi minti m-bili yaa, dini n-yɛn niŋ. Yili ŋɔ ni kpahi ya yili ŋɔ maa, di ŋmanila yili ŋɔ yi kul niŋ li mi kaman alizini n-nyɛ boofurooto, yi kul niŋ li mi vɔɣivɔɣivɔɣivɔɣ, ka lala yili mi m-bɔŋɔ maa. N ni ku bɔri ni m bɔhi bɔhi shɛli, zuŋɔ simiti kpalaŋ nyɛla la. Amin. I bɔhigi maa bɛ? A ni kpɛm a kpɛmi. Yɛn ni ku yɛliya maa mi yɛliya maa nyama hali yibu gba pumpɔŋɔ hali yibu ŋun lee yi sambani ni ŋun chɛbu ma ka yi a bi chɛbu ma ka yi tiɛn zabimi bee ka a kpalim sambani. Gbaami o ka o yiɣisi, gbaami a yidoo maa ka o yiɣisi. Ŋun wɔri binyahari bahiri maa. N zuŋɔ ʒiri ko. A nyɛ n zuŋɔ, a nyɛ n zuŋɔ. Bala ka di mɛri. Naanzu bala ka di mɛri. Nyɛ n yɛla nya. Naanzu yɛltɔɣa ŋɔ nyɛ ni gbihiri di zuɣu. Maa bi gbihiri. Yɛ yɛltɔɣa bɛ ma bi gbihiri di zuɣu. Di daa n yuzi ma laa la yɛltɔɣa bɔ n bala. Din bɛ mi fɛn nyɛ ŋɔ ka a yɛn gɔn kuri ma suli. Bala ka di mɛri. Wula. Man ku biɛla duu nyɛli n ku nyɛli pala ka di mɛri wula ti bi nyɛla yuli daan mi yiŋ ale ka be Dagɔri n daa zaŋ jaamiro kuli o yiŋ ya nyama polo biɛhi ka bi ʒimi ka chɛ ʒi shɛli ti yɛn ʒini ŋɔ maa kom ti n yɛn gbaai maa Ʒini gbunni ka o ʒini gbunni. Kom ti n yɛn gbaai ŋɔ maa lihi kpɛ ko kuɣu ŋɔ na ti ʒii maa ni ʒi n niŋ ʒi nahi ŋɔ kom ti ka ti yɛn ʒi tahigu shɛli ni tahiri maa n na lihirila din sama ŋɔ Dagɔri n-zaŋ pa gɔriba kuni o yiŋa. O kul niŋmi hal nti fiili. Ka o naan bahi pa gɔriba ŋɔ, wei ka daa biɛɣu maa sani la n-labina. Ŋun yo n-dee niŋ ka yiɣisi din na sama ŋɔ yɛla na tɛhiri ma na. A nya tahiri shɛli ni tahiri maa yaa? Wula ka landlord sa boli ti na ti yɛli ti? Biɛri maa yaɣiya. Tintin dee ti bi yola dee ti duri ŋɔ yɔri di bakɔi ka yili ŋɔ lan kani. O ni kani maa kuli maa bi malila musulinsi dabaata. Dabaata. Di pala di dee di dɔrimi ka a yɛn yɛli ni dee ti ni daa yo yo maa di yuumi. Di ʒiɛŋɔ di na bi miri goli. Di na bi miri. Ka a lan boli ti na ti yɛli ti ni ti ni daa yo n-ti a ba maa, a ba dini daa bala. Pumpɔŋɔ nyin ka ti pun yɛn yo n-ti ŋunkam daa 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 yo, o yɛn labimi yo, ŋun mi na bi yo ka o ka o yo. Yaɣi liɣiri maa bɛ. Moya, Naawuni zuɣu a ni yɛn sa ka o yi, ti ni sa ka o yi o sani kaman garikɛ dubu. Dama yimina a tahigu maa kaman gum. Naawuni zuɣu ka ku n yina ka a ku ʒiya ko n tahiri ŋɔ maa. Domin a mini o dibaanu ka n daa yo n-ti o ba, ka di bi daai ka di o faasigi. Ka a ti lan ka ti yɛli ni ti ni daa yo li miliɔn dibaanu ŋɔ maa ni o ba dini n-daa bala. Ni shee ti lan labi yo laɣ pala. Yaa liɣiri maa bee? Din kpulisi lana, yaa liɣiri maa bee? Di nyɛ nyini, Naawuni zuɣu a nyɛ ti yɛn shi shiigi ŋɔ, Naawuni zuɣu o o ti deei o ti yɛl o yubu miliɔn pinaanu ka n daa yo. Ka miliɔn pinaanu maa yaɣa lee nyɛ miliɔn pinaanu ni lan labi yo. Oi, Naawuni zuɣu suhayla daa kul yɛrila ma ni Naawuni zuɣu ni ti ni yi ŋun yi biɛhigu maa ni be shɛm maa ni ti yi nti haai. A nyɛ nabili sampiti yaa? Nabili sampiti! Naawuni zuɣu ti ti n-lo n-zaŋ ti leei dakurili m-pi sala. Oi, Naawuni zuɣu. Nyama, di ku bi shɛri ka bira, di zuɣu ni yim n tiŋ ni pala yim dunia. Di ni ni bala. Yim n yiŋ mi pala yim n tiŋ ni. Di zuɣu m bɔri ni ti gbaai yɛtɔɣa ŋɔ chibi, ka ti min o ʒini ka ti yɛl o di pani Ti ni daa yo shɛli maa naa ti ku tooi lan yo. Di ni ni bala. Din ku nyɛ shɛm bala. Din ku nyɛ shɛm bala maa. Dini mi awai dini liɣi maa kuɣa n nyɛli. Ya polo ni. Ka zuŋɔ liɣiri lan paŋdimi. Ka ti yɛn nyɛ kpalaŋ tuhili a zuɣu a dintoli kpalaŋ tuhili Naawuni zuɣu oi chɛ a nyii woi ŋɔ hali ka a mi ka a maŋa. Naa la bi yɛli ka o naan. M minsi kɔbiri maa ka kulikuli maa. Ni yɛn yili ŋɔ laa loori maa o ni bɔbi di shɛm maa. Ma ka yili ŋɔ kɔŋko n-nyɛ haayi. To o bɔbili maa yɛm bela ti n-taɣi n yili. Ai di ku nyɛ shɛm bala. Ka paya ti yɛn gbaala doro ka doo ŋun teemi be ka buli a teemi ŋɔ ka o ka niŋdi li di puuni. Bee ka laa? Labrata. Labrata. Wula ka doo ti bɔbi ti laa ka o kɔŋko mali haayi yili ŋɔ maa. Yɛlimaŋli ka Sista Faiza yɛli maa, yili ŋɔ ŋuna shee ti ku yili. Ka chɛ man bi nya yili ŋɔ maa soli bee yi kala laɣiri din yɛn yi nti haai eh Naawuni zuɣu yili ŋɔ maa man ku lahi be yili ŋɔ ti Ŋɔ ka doo ti bɔbi li o kɔŋko mali haai o yɛn chɛmi ka dɔro gbaaya zaŋ m pahi ka ti mi ti ni yɛn niŋ shɛm. A yi ka laɣiri din yi ti haai man mali laɣiri ka ni sɔŋ ka ti yi ti haai ku nya wuntaŋ ŋɔ. No ti niŋ lala ti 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 niŋ lala Di ti chana ti niŋ lala. Di nyɛ nyini Ma o ba daalikauli ka ti ni yi gbubi ka ya ti ku yi ka yi ka chɛ yili ŋɔ, domi ti yi di ŋmanila o ni kpi zuɣu ka ti yi ka chɛ yili ŋɔ. A gba lahi be o tɔri mi ni ti niŋ ka di nyɛla ti mini o yɛn beni n-tɔri tab kpunkpaŋkpaɣu maa, ma yi mi yɛn ti yi di maa. Kaman lee mi mi ya pɔi ka n ti yɛn yi yili ŋɔ shee n-di yɛn laɣim ŋmahi. Ma laɣim ŋmahi ŋɔ shee ti di wuntaŋ ni diri ti shɛm. A ba nira beni la ka wuntaŋ daa diri. Di yɛn nyini, chɛ ka ti paagi o yi kpɛrilana maa. Ti ti tohi kom pili o yi kpɛrila maa ti chaŋ ti yɛl o yi kpɛrila maa ka o yɛl ka o bi wum din ti doli di nyaŋa ti nuu Pɔl na de ti yɔna n yɔ zɔ Naawuni n ka bi ka bi bi wa ti niŋ ma niŋdi shɛba bini ŋɔ a bɛ duu maa di yɔm yaya ɔi de ka wuya ba ai de maya da maya da mi mi kama jeji ba labrata wa Wale yi chɛ din mali ma tiɛha. Wa de ka wuya bala wuntaŋ zuɣusaa ka ti kpɛma na ŋɔ. Naawuni deei suhigu. Ee garima garima. Dagbaŋ mi n-yɛli ni kum yi sɔɣi shɛhi, a gba sɔɣirimi daagu. Ee lala n-nyɛ ma ti ni yɛli ti ni Dagbaŋ bɛ ni yɛli. Ee. Ti Ti n yi dani maa yɛltɔɣa. Yi yi dana. N yab nabili Sampiti. Wa Sampiti. Wa eh wa gbubi ya viɛnyɛliŋga ŋuna bɛ. Wa wa gbubi ti To ya ka ti bɔri bilichini. Sampiti bilichi m-bala. O gbubi ti viɛnyɛla amaa amaa saha ŋɔ maa ka yɛltɔɣa shɛŋa ku kpe ti mini o. Yɛltɔɣa shɛŋa. Ka di bi dɔni ti. Ka di lee nyɛla dee wula laasabu lee nyɛli? To ti daa ku yola ti goli yɔri di bakɔi ni ka n yab daa kpi maa. Ka ma kuli maa mi daa bi naɣisi. Di daa bi dagba de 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 musulinsi ka ti daa niŋ daba ata. Daba ata. Ka n yab nabili Sampiti ŋun deei ŋun lan boli ti na ti yɛli ti ni ti ni daa yo shɛm maa ni ka yɔri ba ya ni ka ŋun ka ti daa yo nti. Ni ka yɔri ba ya. Ni ti yɛn labimi yo. Ka ti yo ti ni yo di na bi paai goli gba yuuni yuuni mi ka ti yɔra. Sapiti yɛla o. Ka ti yɛya dee kpɛm du kpɛm ku do duu ka kpee bu. Lala nyɛ ni kuli bɛni ŋɔ maa n nyɛla ŋun yɛn yɛl o. Lala nyɛ ni mali so o zaashee. Sapiti nyiriga wa yabu saha lala. Ni chaŋ ti paai ŋun deei sapiti. Ni chaŋ ti paagi o. Nyama ti mi ninkurugu maa n-daa beni ka a saha ka o daa gbubi. Lala ti daa kuli wum li. Ti daa wum li. Ka yin ti yuli yɔɣu maa polo o ni kana nti gbubi ti ka bini maa linjima nim maa. Ŋun ni ku kuna o leela sooja gomna. Tɔwuma parolis mi nya parolis nya kuli ya n nyɛ ŋun ya kara chɛliya ni kara ya. Azima ko nyu ti ka ku zaŋ hali milku kɔŋkɔŋ ka di ku yina dundɔŋ maa ni ŋɔ. O yɛn vihimi baŋ milku kɔŋkɔŋ maa din yina luɣ shɛli polo. Huwa. M ba nyin kuli sheegi kpaŋ maa man ka Ni chana kara bawo. ni ku yɛli ni kaa maa ni kara. Chɛliya ni ni kara. Sapi ti jiga. Ee ba je jilima kuli chɛliya. Ba ni kuli sheegi je jilima. Ni kara. Zɔra mi chɛli ŋɔ. Ji yɛ yɛ. Labila ka de n viɛhi bɛla ya. Ya wo kana ya. Ya ya a chano lor dale de. En mi ama bi de moto ke. Dama chendo ma. Eh eh trata. Oh trata la nyawa. Un pon sesere. Eh sesere. Chaba de chaba de. To. Mi de. Wo shinyam chade. Wo mi gba yinga ma wona da kul wur masa wara kul wura le. Huwa. Wo la ilaha illa. Sa piete. Nyɛ ye ti kpa ŋɔ kara tama n ti di fa de a ba fa a ba mi yiri ka chɛ zali nyɛ sa piɛti a yi ti kpa maa kara n ti zaa kpa bɔɣa n pili yiri maa ka yɛ ni haya niŋdiba a nahi kuba bibo ni kara n kana ti kpa ba dɔɣi yi kuli nyɛ chɛbisi wo kuli bɛla dinni karikarikari ti pun bɛla yuɣu ka kara. Faza, yimna yɛla ŋɔ maa ka ninvuɣ yino yɛltɔɣa m-bala. M baŋ ba. Naam. Dimiya na. Di nyɛ nyini. Dimiya na. Yimna. To. Oi. Wula. Yimna. Ka wula. Naawuni zuɣu ti bi zabi ti maŋ zuɣu. Bee n-zaŋ ti mi leei mɔra m-pɔri tɔbu. Ka wula m-bala. Oi. Wula. Eh. Miri yana. To. Nya nyini. Eh. Sola. Ka sola ka yili ŋɔ landlord sa laɣim ti la. N ti zaŋ o mali yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti ti. Ka yi nya maa ti ni tooi doli li. Babu babu. Ni so yi lan yɛn chaŋ baanjira shɛli kana ti yɛl o ka ŋun ti a yɛda pɔi ka a naan chaŋ. Di ku tooi. Wula ka niriba yɛn haai a yiŋ beni ka a naan wuhi ni so yi yɛn dulim dulim shee o kana ti yɛli nyini ka a niŋ yɛda pɔi ka o naan chaŋ? A yɛn chaŋ kɔhimma shee, a yɛn go fɔŋ luɣili kam ka a yɛn chaŋ shee a kana ti yɛl o ka ŋun sabi a yuli ka ti a tam shɛli a yɛn labina. O ŋmari ʒiiri pam ka dansarika nim n-nyɛ ti, ka saha ka o ŋmari ʒiiri. Naawuni di ku tooi sabi yɛtɔɣa ŋɔ ti bee n-deei li. N hali a yi beni ka ti ku lan nyɛla dee a ko n-duli n-duli shɛɣu kana ti mal o shaawara yɛtɔɣa gba m-bala. Ka di ku pa bini o ni jɛli ni bɛ yɛli zuɣu, a ba n-kpi ka a kana ti nyɛli n beni niŋ ŋɔ maa, a na sɔŋ a zuɣu tampuɣili. Di pun bi haayila ya beni, ka nyin yino kɔŋko n-nyɛ di bi haayiri shɛm. To nyama, ti bi zabi yɛtɔɣa ŋɔ Naawuni zuɣu n-zuŋɔ ti yɛn yɛli ni a paɣa yɛn kpi a sanna gba, nyin kamina ti yɛl o pɔi. Ŋun ŋmari ʒiri pam. O kpɛna. Naawuni ŋmari ʒiri, o ku tooi, ŋun ku tooi puɣisi lala. Di zuɣu chɛ ka ti, shee ka ti chɛ ka o baŋ ni hali niŋdi pala yoli. Lan nyɛ li, lan ku nyɛ li. Binshɛɣu din beni yaa. Chɛli ka ti zaŋ ti naŋgbana n-naai taba. Ti ni dee yi bi yi tab nyaansi, ti ni di nasara, amaa ti yi wan yi tab nyaansi, ti kpiya. Domi ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti shɛb nyɛla yɛriyɛri n-niŋdi entertainment maa biɛlabiɛla. A gbaala boo? Ti chaŋ lɔnchin. Din mali ti kpe saha kaman kuriga ata, ka a yɛn kuna ka lan loori yɛn wuug o nyina ni o yɛla ni a di kpɛna. A gba mi ni di ku tooi gbabi. Di ku tooi ku deei n-sabi. Di zuɣu yaa ku chɛ ka ti niŋ naŋgban yindi. Di pala ti wali niŋ pirip n-yi tab nyaansi, to ti zaa yino ni kpi yino yino. Dini m-bala. Suhayla sa pun yɛri ma mi, kaman man yo ya nyɛ landlord ni diri fiila shɛŋa ŋɔ maa. Naawuni zuɣu ti bɛ n-saɣi deei. Nyama. Ni zuɣu bela duu ka o diri ba laa fiila maa. Di yɛn nyɛ a nya m paɣa ŋɔ dama o daa pun yɛli ma ni n taɣi n yili ka n yɛn yɛ yili ŋɔ maa saɣi ma domi shi ti ni be shɛm ŋɔ maa ma daŋ ka ti lɛbi ma bee ka laa ka a ti kana a gabi ti gabi. O ni daa zaŋ shɛba gbubi ti ŋɔ maa, ti mini o ba n-daa beni, ma ka laa ka o bara mali zaŋ. Yaha ni. O bara ku zaŋ a suhi mahili ŋɔ ka ti beni. Ka o gbubi ti bum ka yaɣiri la. Eh ah. Din ka Dagbamb yɛli maa ni zab bi dɔɣiri zab. Ka ti ŋmahim lana maa yi tiŋkpaŋ maa kana nti bɔri ni a dum ba ti yili ŋɔ. A nyɛ landlord yaa? Di ti ʒiya ni man mini o kpɛm tab ni ti n-ti. No, kpɛm ya tab ni, di ʒimi. A ni yɛri ni ti di niŋ kaman tiŋgbɔŋ ŋɔ, kaman maa mi tini bɛn niŋ la entertainment. So ka di yɛn ʒiya ni kaman yi ya yɛn zami la tam ni ti mi chaŋ lɔnchin n-ti ku n-ti kulɔsi kaman kuri ata. Di kaali. Di kaali. So ka a yɛn bɔri ni a yɛn ni kaman weewee shɛli yɛn nyɛli. Naawuni zuɣu man gari o chuwa. Di ku saɣi Naawuni hali a di ku ʒim ni a mini o kpɛm tab na nyin chɛ ka a mini o kpɛ tab ni kaman yiɣi nyiɣu. Yɛ ŋɔ yɛliya ni o tooi nyɛla a mɔŋka. Nyɛ n-guhi o ka o baŋ ŋɔ ya ni o tooi nyɛla a mɔŋka. Di nyɛ nyini, ti ʒili o nyaaŋa. No, di nini m-bala. A ni ku yɛli shɛm maa, laa ka Di nini n-ku bala. To ku di yi ya nyaaŋa. Di ni bɛ ya, n ya nyaaŋa. Ku chɛ ka ti nui naai tiba ti nya ti maŋa. Ti ni dee wan yi tab nyaansi, Naawuni zuɣu ti kpiya. Nyɛ yi paɣaba atɔŋ maa, chɛ ka yi gba naŋgbana pa taba, yi gbaaya yo. Suhudoo ka ti bɔra. Chɛ ka yi naŋgbana pa taba. Ti gba bɔrila suhudoo, di ku pala taba. To lamiya lamiya du jama man bɔri ni ya chaŋ de ama landlord paa man bɔri ni ya chaŋ ya bɔri ni niŋla bin pali. Niŋ daba ayi dala niŋ dabisa ni gba doro hali ni zuɣu ka ka ti kaama ka ti a nini kpi n yahiya zuɣu a gba lala bebo ma ni nya gba gba ma ni nya ka bi vaai si guu maa a ni zaŋ si biɛla ni daa kpɛ ka siɣiri ŋuni maa ka ya bɔ zuɣu doro ŋɔ ni gbaaga tɔgumna doro ŋɔ gbaaga mi tula dori bia ŋɔ ʒiɛma maa ni Kpani daa Man nyɛla n zo so yɛn kana kaaga yaa ŋun yɛya ni a nyahi zɔrimi. Dira zɔrimi ŋɔ. Mɛ korona ŋɔ bɔŋɔ. Oho! Korona ŋɔ bɔŋɔ. Ana tɛri mali ka biɛri ka tɛri nini kani. N daa yɛn yaa kani bi n daa yɛn yɛ bi pa shɛli bin quarantine. Pa di Mɛ daa din bala. ŋɔ ninkuri shee jɛni gbaai doli shɛli ŋɔ. N niŋ a ŋɔ n zaŋ man nabi sani ti dolisi. Pa di daa bala. Pa di daa Pa bala. di na. To n nyɛ alaafee zaa. To naa naa barika niŋ. To ti chɛ fila ka ʒe maha. Kpam. A miri a yili ŋɔ nima. Aba. Wai wai bɛ yɛla ni gbubi ba viɛnyɛliŋga shɛm. Ni viɛnyɛliŋga ŋuna a kuli gbubi ba la viɛnyɛla ka bɛ bɔri ni bɛ yi yili ŋɔ gba. Aba. Bɛ kara yiŋa. Haya niŋdi ma. Haya niŋdi ma. Bɛ yɛla ni gbubi ba shɛm. Na kuli gbubi ba la viɛnyɛla. Naawuni niŋ a barika niŋ Ami bɛ ni. ami. Naawuni niŋ a barika niŋ Na bɛ ni. kuli gbubi ba la viɛnyɛla di kuli tu ni de de yi yi daa gbubi wa solo chaŋ lala ka. A nyɛ bia ŋɔ. Na de fakari mi gba so ha ka a ti a ti dumi ka chɛ a kpa ŋma to. Ŋɔ maa ma ni ku jɛndi ba noli dima. Lala nyɛ. Di zuɣu ka m bɔri ni n gbubi ba viɛnyɛliŋga maa. Lala nyɛ. To amaa bɛ lee n yɛn mali yɛtɔɣa shɛli ka di muɣisi ma pam. To. Na ma a baŋ kuli kan ka a kpɛna ŋɔ maa. Na ba daa pun bɛni la. Bira yɔmi dee goli yɔ ka n yɛli ŋɔ. Aba. A gba lahi bɛ bo. To di zuɣu ka nyin ti kana ti deei yuli ŋɔ ka yɛli ni bɛ lahi yo dee goli yɔri maa. Aba. To di kuli bi daai hali goli la bi paai ka a kana ŋɔ maa ni kana yɛli ni bɛ yo. Dee a mi mi ni ti ʒi ʒiɛmani shɛli ŋɔ. Ka de ka nam n bala fali ka a di ŋɔ maa pa nam ka a di maa a gba lala bebo i diri nyɛla nam. A na to lan labisa pila nima. N yɛba. A yaa yaɣa lala. Ninkuri shee je. N sa piti. Ni maa ŋɔ a di kpɛri ni. Ya ŋɔ yaa, yaa a di kpɛri ni. Bɔzuɣu. Bɔhi yini ka n bɔri ni n bɔhi. Tɔ bɔhi ma. A yi ŋmaani. Bulɔku bala bee Atakpa? Atakpa ka n da n mi gba mali yiko. N mali yiko ni niŋ bulɔku. Ka ŋɔ yaa, ma a tɛha puuni. Yili ŋɔ maa fali ka n di li. Ma yi ŋɔ ba de a de to to ba maa da ka ka a kana ti ʒini. Ɛhɛn to a baa ŋuna toro kuri a nyo a baa bu. Kama ŋuna toro ko daa nyo ba a baa bu. A baa yili daa nyɛ dini. N baa yili daa nyɛ dini dini nyɛba sa kpiti. Ti baa ka ba ka kara yili ŋɔ maa yaa. Ka nyɛ karima. Ka ba sa kpiti. Yɛ ŋmaa ka nyɛ karima. A gba ka yɛ ha ti yɛlɛ n booni ba. To a nyɛ yɛltɔɣa shɛli ni yɛli maa. Ka bala kari. Ka ko sa ba maa bala. Ne bɔla a ba yuli. A yi ka sa kpiti. A gba nyɛ ka ni kuri shee je a yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ an yɛltɔɣa yɛla bala ka a yɛri ma maa. Wai sa kpiti a ya sa lala. N ya ya Sa kpiti a ya sa lala. N ya yaɣala la. La ilaha sa kpiti. Bi bi ŋmɛri ma o. Sa kpiti la ka bi ŋmɛri ma. Tinkpam o nyɛ ma bi bi ŋmɛri ma. La ilaha sa kpiti la ka bi ŋmɛri ma. Naawuni ka naawuni ka n ka n bi ŋuwa n bɔhim ma. A a ye a a ku za bi shɛɣu tu ŋɔ maa ni bi zisira mi bi zisira. Bi zisira. Leban shɛ yɛla. A nyɛ a nyɛ ka ti yɛ tɔɣa shɛli. Bi ma shɛli a yɔgɔ maa mi a ni daa shɛli. Baŋdi daa chɛ di ku nyɛ n ba bini baa gba man bɛ zala la soli n bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa fina n bahi ha. Wo maa ni de a yɛ yiŋɔ yaa. Ma maa ni. Ka ti yiŋɔ maa ba ya ya pali. To a nya ku ya shɛm o. To wumna. N po bilahi chaŋ kaŋa. Bilahi maa ka bi su mi nya ka yɛ ni bilahi. A bi puri jiŋli ka yɛ ni bilahi. Malaka nya. Hali si ba daa ti puri. Ninkuri shɛ yɛ malaka nya. Malaka yɛ ba min bɛ jɔ n bɛ jɔ a bi Shɛ ma chaŋ yi ma. Naan zuɣu a bi. Sɔli a da buri A bi yi yɛn ŋmɛra. Buɣum ni taaga. A bi yi yɛn ŋmɛra. Buɣum ni taaga. Maa ni Wa liba jɛ yɛla. Maa ni bi Wa yɛla liba jɛ yɛla. A jɛ da jɛ yɛli. Naan yuwa ka suri bi da. A jɛ yɛli. Naan yuwa. Ku chɛ zuɣu zara tariga. To an ku yɛli tɔɣa shɛli ŋɔ maa. Naawuni zuɣu yɛn pahi ba la mara yili ŋɔ. Tira. N pom ka bi labisi Ni ku yoli nya. Mani yɛn pahi ba la mara yili ŋɔ. Wai la ilaha sa ti shɛ yɛ yaa yi amuna dansa. Tɔri lan kana yili ŋɔ. Chɛba. Kana yili ŋɔ. Chɛba. Ni ku shɛ ye ban fin ka yuɣu. N zo. Nyɛ to n pɔŋ yɛn zali ba la mara shɛli. Wai ko amiliya baani dawulɛ baani yɛn laɣim ba mi n yi pa zali ba mara shɛli yili ŋɔ. Ka mara maa din kpee lan kani. Woi, n shi ni zɔnim maa, a ba bɛ duri ŋɔ maa puuni gba tukituki shɛŋa niŋda, ka m bi mi lala tukituki maa yɛla. Woi, madam, lamma hakan wa, lamma kula. A yuli nyaa wula? Wula n-nyɛ a yuli? Oh, ah, a yi daa bi yɛla. O bi yɛla. Eh, a kpɛ a yɔm, a kpɛ ba abiya. Nira nira zal zal kpana maa. Baanjira nyɛla kpalambil tuhili ka dulim mi nyɛ kɔbihunu a gba yo. To laa ka n daa zalli maa. Dulim ka a dulim bee baanjira? Nana o tulim ka n kpɛ n ti duli. A din ŋɔ kɔhunu m ba. Nana o gba zaa din maa di lahi yaɣi pam. N yaɣi wula. Abba. N yaɣi wula. A yi daa yiri naan tooi me yili bɔɣa yiri bɔri nyuŋ. M ba daa chɛ ni. Ai. A mi na di chaɣ gara gara paagi m mina. A bi yoli a bi yoli liɣiri ŋɔ Naawuni din eh din daa niŋ a. Ka nyɛla yɛn ka laɣiri. Yaa a bi yoli liɣiri ŋɔ eh din daa niŋ a du bɔhi ŋɔ din ti so nyin dini nimo ka n yɛra maa. Oi, man bee n chɛ nini lan ti so ye. N ba n daa chɛ ya free maa. Man bee n chɛ ya free. Landlord, wala ka ghetto nyɛ yaɣa yaɣa la? Eh, zalikpana maa ka amiliya ŋun na bi tooi baŋ. Ka n yɛli yɛn kpe. Zalikpana din sani ka a yɛli. Eh? Zalikpana din sani. Eh, yɛn baa ni daa chaɣi kpɛri ti nyɛri bina maa yoli yoli din ni maa. Ayo. N daa bi ʒili ya mini tin yɛliya ya pumpɔŋɔ yi nyɛ new landlord maa, yi yɛn nyɛrila bindi kpaya mili tuhili ka ka duli ni duli n-kɔbi nu. N daa bi yɛla laa. A yi yɛli ka di ŋmanila a bi milim maa, i pɔi ka n zali. Landlord man daa mi la a zaŋla. Oi, ka a sahira a bala, ka a sahira a bala, ka a sahira a bala, ninvuɣu kama daa niŋ maa. A yɛn niŋla ŋuna ma a bi pali ima. Bee a kɔre ti bela n paɣa maa ni. Bɔɣa n kɔre yɛn bɛ o ni bɔɣa yɛn yi o. O la ka paɣa kpɛ shinshaɣu ni ka nyini ninkuri ŋɔ ka a kana ti zaŋ. Oi oi man zali kpala ma yawa nyini ni taa dama. Ai landlord paɣa n so. Ka a yo zaa n bala. Ŋun deeri ku kuɣa foon maa ŋun maa dami Gumba i fulaanima yi jɛrigimi n ni be mɔɣu ni n-dulini duli ma chɛri tibihi maa, di ŋɔ dini bi niŋ laa. N bo n-dulini duli ma n-chɛri taansi n-chɛri vakaɣanima. Ka ti ku bela kpe dundili ka a paana. I be kpe dundili ka i paana, ka m paana m mi pumpɔŋɔ landlord mi n-nyɛ ma. Yɛn zali n zakpana. A yɛra ŋɔ maa Naawuni zuɣu bala. Nyɛ ma, o bi yoli ya hali labila baanjira maa bee shisha maa nti di, di bi nyɛ ma ni. Chɛli ka o yina. Kɔbunu. Chɛ ka o yina. Kɔbunu. Chɛ ka o yina. Naawuni zuɣu ti dum gaa. Kɔbunu ka. Chɛ ka o yina yɛli yo. Yo maa, ka n yo ka o yina. Na chɛ ka n gari, ka chɛ ka n gari. Ai, Ya bom kɔbisinu na ka di. Zaŋ na. So as biɛɣu ni niriba ala. Chɛ ka o yina. Niriba ala n na kpɛ baanjira mana. Mana. Kuli yɛn niŋ dulim zaɣ yini. Dulim yim. Kɔbunu. Mana yɛn maa kami. Oi. A yɛn sabimi bɛ a yɛn maa. Ee a a ma i zaa yuya bɛ a dinni. Ɛɛ. Ai wula. I nyɛ chɛ ni bee dulim tira gbaara din tiri ni ka di tori a dulim yi gbaai ka a kana ti balansi. A bi yɛ yɛlimaŋli. Oi. Ku zaŋmi ti ma chɛnji maa. Yɛ chɛnji na kari. Di ni kuli ka gba tahiri ŋɔ maa ka baanjira bee duli n-gbaai ba. Di gbaai ma ka n chaŋ ya ŋɔ dini maa ni. A yi ti niŋ laafa waɣa ni ŋme saba a nini. A ni garigu garim ka chɛ o. A ni deei laɣ shɛli maa din yina a nini ni. Di bɔri n yim n ti ba. Bɛ daa pun yɛli ti ni a A bi nya ka din ni ka a yɛn kpalim. A kɔbiri bɛ ka bɛ bahimi kɔndali ni Yɛlima zaa ka ti. ka chɛ o. Yɛlima. Ba Dagbaŋ paɣaba tuma di pa bɛ ti yɛn ni fulaa paɣa a na ma kom bɔbi gɔhi. Wai aba pon naawuni ka m be kpe. A ŋmari ziri kam. Chɛma chɛnji maa n-nyɛ ŋa mi ka a ʒiya maa. Di bi nyɛ maa. Naawuni zuɣu m ba yili ŋɔ lan ni lan kani maa. Ka bɛ ashe amaana dirili ka bɛ yɛli ni o bi o bi bɛ yɔɣu. N ba mi n ba. A ni daa paai na kpe a bin ŋmahi daa ku chɛhi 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 mi ka ti. N ba ye n ba. Ka niŋ ku fɔbi n da yɛ o yɛ bia ŋɔ A ba nyo a ba n daa nyo n ba daa nya fulani. Seeje nya. Duri wa nya. A chɛma. Ai afa. Ai. Ba fulani. Naawuni zuɣu. Naawuni maa bi varisiri ka dimda. A naa man ko nyam ka yɛn kuwam la. Naawuni ka yɛra maa. To daan shɛli a ti tilim. To din daa ka yɛn baŋ ni fulaannima nyɛla binshɛɣu. A chɛma n po Naawuni zuɣu a ba bin maa to yɛli Naawuni zuɣu a ba bin maa ka a yɛ maa. Ka a ba nyo. Hali o zipiligu ka a piri ŋɔ. Ka a ba. O namda ka a piri ŋɔ. Ka a ba. A dini maa daa ŋmanila bɛ ŋmɛ a la jiitiri. Ee bɛ ŋmɛ ma raafili. Bɛ ŋmɛ ma raafili. A bi ŋmɛ biɛɣu nyɔŋ bɛ ka buni. Chɛma zaŋ a paɣa. Hali a ni deei Zaŋ a paɣa ji chɛma zaŋ a paɣa ji chɛma. Nyini yɛlimu Naawuni zuɣu yi suhi lan kpe ka bɛ zaŋ o nyini n-sɛti bimbɔɣili maa ka nyɛli pa kunkuni maa zuɣu o zaŋ o nuu daali na. Man yɛli maa. O dali m-bala n-ku kpɛm na ka so binni tam zuɣusaa ka n lihiri li ka di ŋmani filaam binni. Ashe a tumla baanjira tuma ka naan yi tiŋ maa ni pa. Niri yi yi sambani polo nti kuna n-gbaagi a paɣa mini dagɔrili, Zakɛ, din tu ni ninsal niŋ shɛm, a yi yi sambani polo n-kuna ti gbaagi a mini paɣa dagɔrili. Di tumi ni a yi sambani ni nti nya bindirigu da nti ti dagɔrili ŋɔ. A gba lala bɛ ka o di, dama yi bini maa niŋbu di maa kum. Bini maa niŋbu maa kum. Di yi nyɛla wɔ de yɛli doli ka o kpe kara, di mi nyɛla moto wɔ chɛ kuli ka a bo petrol liɣi n-zaŋ ti o. Ka o ba pili dagɔrili maa. Ee, a Zakai, nukurili yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ nyini ku yɛ a bɛ bɛ bɔ. N yɛma n bɔhigiri n pahi dibaayi. To wumna. Di niŋ ka a girlfriend bɔya ka paɣasaribila. To wumna. O bola mi ka a chaŋ. A ku paarila nimaani ka bi koola na. Naakuna ti nya a ba. Naakuna kamandeere wula naakuna ti nya a ba. Naakuna ti nya a ba di saha o lan karim maa. To yɛma ka n den suhu ka bɔhi a mi a saɣirila a paɣasari ŋɔ boli ŋɔ. Ŋun ma dɛ Zakai fɔma. A chɛla paɣasaribili ʒiŋa a paɣaba to ka a ma bɔra nakuna ni a ba kpiya di tumi ni a chɛ a ba ŋɔ ka nya paɣasaribili ŋɔ dama a ba ŋɔ ŋuna bin kpi m-bala a gba lala bɛ waaya kura ti niŋ bin kpiŋ ka chɛ a paɣasaribila nyin yɛn chɛla a ba ŋɔ dama bin kpi m-bala ka nya paɣasaribili maa din nyɛ shɛm bala. Din lahi bɛni. Di saha ba maa ni kpi maa ŋun lahi. Yaa ŋun la ba ŋun ka di ŋun lahi ka bukata bin kpi m-bala. A wuya bɛ bo din lahi bɛni yɛ kpɛla jama. M bɔhi di pahi dibata. To wumna. Di niŋ ka yɛ tiŋ limam ka o tuma Charlotte yɛ tiŋ limam ka o tuma Charlotte na chaŋ ti da bindira. A nyɛ ŋun limam maŋmaŋ. Ka a girlfriend mi kɔɔra ni a kana ti shee o yiŋa. Din ni nyɛ shɛm a yɛ limam ŋɔ tiŋ limam ŋɔ ni ka laɣ shɛli na zaŋ da Charlotte. A yɛn zaŋ lala lɔri maa n-da petrol niŋ a moto maa ni n-chaŋ ti bahi paɣisarili maa ka chɛ limam maa timsi. Limam yi ŋub Charlotte, o suhigu ni tooi lahi deei. To lala bala. Di di zaa bala bɛ shɛli na beni. To di n wumna. Nyɛba di niŋ ka a ba paɣa kana. A ba ŋuni? Kula a ba. O paɣa n-kani. To a wumna? O mini kani maa di niŋ dawama. To ka a mali a paɣa ka bini maa kum ti gbaagi a paɣa. Ka o kana ti sɔhi ni a niŋ a paɣa maa to. Ka o viligi sangali maa. Amii. Din ka taali zakali. Hali a nir yi mali bia ka o bia maa mali paɣa ka paɣ o bia maa ti chɛ ka ŋun ba ŋɔ mirisi niŋ o paɣa ŋɔ bia maa yi ti kpi o kpe alijanda. Din ni nyɛ shɛm bala. O anfaani yɛtɔɣa ka nyɛ zaŋ jɛm ŋɔ zuŋɔ ŋuna anfaani dee bɔhisi ka a bɔhi ma ŋɔ maa ni bɔri ni a bɔhi ma bɔhi shɛŋa m-bala. A wuya bɛ bo ɛhɛn ba yi mirisi niŋ o bia paɣa din ka taali ɛhɛn Jɛ ya kpɛ jiŋli ni yaa. Ɛ chɛba chɛba. Ɛ ɛ biɛɣu sa daŋ nasiba. Ɛ lasim bɔhisi. Ɛ ban dɛ kpɛ shisha ŋɔ. Ka niri ti yiri chani shɛli polo. Yo binshɛɣu kam zuɣu nti kpalim yɔri baanjira mi zuɣu. Baanjira n-nyɛ din sani ka ti yɔra. Ko ka ninkurigu ti bo tia ni o ku niriba la. Di shee ti yo kpalim tuhili baanjira ka zaŋ naanzuhi binsaa ni shiri chiba ka a yɛn kpe. Man nyɛla yuŋ zaaha man bi jihi a mi pumahigu n-yɛn gbaai ma maa bee ɛɛn binsaa n-yɛn chibi ma maa. A bi baŋdi soli. Ka zuŋɔ ti ni chaŋ ti daŋgi baanjira maa. Ami zuŋɔ gba yi polo ka o yi kpa. O tiɛŋ kana ti ma dandiya ka yina. Ka di pa laa ti naɣ nyarimi zaana ka o N-nyɛ bindin mɔɣu ŋɔ. Oi, baanjira lana, Chaɣ n-yɛla ka a baŋ. Bɛ bi yɛla yɛtɔɣa bee o? A lahi nya ka amiliya nima ayi ŋɔ maa ka bɛ kana ni bɛ ti nya bindi kpe. Yɛlim ba la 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 n-daa ti tari ma. I yiŋ lana, i yiŋ la loori, i yiŋ la loori malila halli n-je yi bindim bimbɔɣu ŋɔ ni. A ni tooi yɛli ba laa? Ka bɛ kula ti nyɛli jɛma ka yo kpalim bɛ tuhili. Bɛ ni zaŋ kpalim bɛ pishinaanu na ti ti a, ka a ŋuug a noli ka yuɣim pini nyɛ ʒiri n-deei kpalim bɛ pishinaanu maa zaŋ gbibi ʒiya. Shee je yoli binfiɛŋ, a daa yi boliga ku na yiŋɔ, ma mi ba gbaŋ ka a daa kɔhi. Bilaa, maligu maa na ka n kuli ti ti ba chɛnji. Yaa ti maligu maa ka n kuli ti ti ba chɛnji. A bi zaŋ ti ma ni ŋme a doya shɛli a na jinya. Fafan gba yɛri ma ni n yɛ bɔŋɔ maa. O chaŋ kana. Bibi, bi bi yɛla mi n yɛtɔɣa din chaɣa niŋ shɛm maa. Maa luhila fafari naa. Maa luhila fafari naa boliga. Boliga yiŋa maa luhila fafari naa. Ka fafari ti yɛn tiri ayi maa man dabam. Eh, a nyɛ ya eh? Wumma, bɛ gbali ya. Dagbaŋ sulinsi n lihi nindoo. N nindoo ka a lihi ka baŋ yaa Dagbaŋ ŋɔ sulinsi maa baanjira ŋɔ a na a bi lahi guli li. A bi lahi guli li. Naawuni yuya ka zuŋɔ nyɛla alaamishi n je fali m bi vari alaamishi. A yumba dali biɛɣuni n san kana ti luhi a kpe ka a baŋ ni mani sheeje ŋun chaŋ yɛn lɛbigi m biŋ maa ye. Ni paagi amiliya nim ŋɔ yiŋa, bɛ mini bɛ yidaannim yi n yiŋa n-nyɛ bindini n-nyɛ bindini baanjira ni n-haai be n yiŋa ka n zali ya n zalikpana. Ti ya ni ku nyɛ bindin yiŋa shee zama yi nti nyɛ n ti niriba. N-nyɛ bindin ti na. A bɔra nyɛ n-gul a tɔŋgo, gul a tɔŋgo n-zo bin falinfu. A nyɛ yaɣili ŋɔ yɛn ŋmaala lain ti a. A nyɛ ti palli ŋɔ yaɣili ŋɔ ku zaŋ chaŋ ti gbaai tibihi ŋɔ sirigili ŋɔ. Paɣa lan yi nimaani, bia lan yi nimaani kurɔsi na. Nyin ya ŋɔ ni nabi Sampiti yaɣili nir nyɛ o. O lan ti nyɛli ti fɔŋ ni. A baanjira ŋɔ, a naŋ ni labili bɔmpi. A naŋ ni labili bɔmpi. Gama, gama, lammi ŋɔ, lammi ŋɔ. Chɛliya. Naawuni di nyaŋ ma. Ɛɛ, wumma, chaɣ n yɛli yɛtɔɣ shɛli ti wum. Wumma ka zo m-bi nya ya, Dagbamb pun yɛliya, ɛɛ. Ni hali niŋdi shɛba bɛ je landlord tooni chani ni pukpuɣi kam baŋ li ka daa hi ti bin biɛliga sheki nyɛ bindi maa yuma bindi maa sheki Suburu kullahi wai aw la ilaha illallah hay hay ni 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 jinjam fo gamba yarma gama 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 fo ma zi ma fa fo bin sha kam limsi ka di saɣasiya ŋun niŋmi ka a malila shini ni a lan labi pulpuli na ka wula ba a mi ka mina mali tabi yɛtɔɣa yɛtɔɣa bihi bɛni mina sunsuuni a m bi wum damli wula alikauli maa zaŋ tima ka n lihi tiŋkpannim maa ha zuɣu Landlord din ni shɛm maa maa mi silimiinsi maa this time biɛhigu maa ni be shɛm maa yuŋ maa ka o soli ni o sani laɣiri maa di mi na bi kum a understand so n di guri ni di kum a nya ka ti sort it about understand o di kum paɣasabila yim na yaa zaŋ o yim ŋɔ ku hɛn to ku mali n ŋɔ yaa ma a gba di wum o ni yɛli maa o a doo maa ni haai o na bi yoma a gba bi o o na bi yoma ŋɔ maa di saha mari saha di na bi kummi maa to di zuɣu chɛmiya zuŋɔ di bɛn kum dama dama silimiŋ maa da bi kum diri nyɛla silimiŋ maa liɣiri maa di kummi zuŋɔ n dina n kum zuŋɔ amaa din kuli bi kum maa yi gba dini ŋɔ ku kum Double crown by landlord. Double crown ka ta. So ala lord ma make crown. Ai ma wani oh ala mi gba ka nyini nyɛlo naanzo landlord ai crown bin nebili boy le bon crown no boy nyɛ crown a gbari niŋ di shili ŋuna yaa maa yaa di bi kum silimiin maa sani di bi kum di zuɣuri bɛn kum n duŋɔ ni di ku kum n duŋɔ ni n pomi ka bi labisi bɔbili ka ka naɣili ka naɣili yini n daa yini n daa I mini dibigi ŋɔ ni Yɛla maa kama crown ka ti ma ma jɛla su chɛni maa. I bɔ ma ne n taa la lɔŋ. Ma crown kan taa ne n taa la lɔŋ. Lɔŋ ka yɛn taa. Chɛmiya laa tukutuku maa bɛ niŋ yili ŋɔ. Zanima zanima. N nyɛ paɣasarili a gba zanima. A bɔmu a ni yiini yila maa tamali zaa zaŋ kpa shikuru nyaani polo n daa ti chaŋ leke leke ka bɛ ti ŋmɛrila o yila nini polo. A ni ku be ŋmɛri yila maa, yili din ka a mini ku ŋmɛ m-puhi ma. Landlord, a bi zali la yuli o. A mi to a tom bi so O crown kan tira bi ŋɔ. Nyini n chɛmiya di niŋya di to tuki tuki maa i bɛ niŋ li chɛmiya i bɛ niŋ tuki tuki maa zuɣu woi di pala woi niŋdi bili dini niŋdi bila o kuli ni niŋdi bili ŋɔ maa ka a chɛba di yɛn ti nyɛla niŋdi pam chɛmiya to zuŋɔ i ku niŋla a tuki tuki maa amaa niri ŋɔ maa n shin n chɛbi ni ni bi n chɛbi ni tiba yili ŋɔ bi naham ma wo n pɔŋ a baŋa yɛn bɔla bila. N sani ka a kana maa. Mani goma. Nawe, n sani ka a kana maa. Nawe, n du n du bɛ chani. Ai, a kana? A sha a kana fa? N kana ya. Ai, ma san ka o kana. N baŋ la, n san ka o kana maa, n duubu ŋɔ ha. Hey, baby, what's up? Ai, ti. Hey, Nyama, n jɛla, n jɛla. A ti niŋ diɛla mula yɛltɔɣa n bala. N san ka o kana. Ti gba niŋ ka ŋmɛ bi kpahi bin funsa baa maa. What's up? Nyama, di nya nyini. N sɔrɔ a. Baba, man san ka o kana, di zuɣu o ni kana maa. Yaɣa mi o, yaɣa mi o ka o kanna sa. Yaɣa bi mi o. Di niŋ di laa o. Nyama ti kpɛra. N kpɛ polo. O chɛri gubu yɛltɔɣa ŋɔ bala. O ni lihi ka bi ʒe o la tɛri di waa gbuni bɛ ka mala ka n chɛ a zukuɣali. Wula? N gɛli n kana sa. A gɛli n kana sa. Ama bɔ so ka n san ka o kana. A gba gɛli n kana sa. Man san ka o kana o. A gba gɛli. Man san ka o kana. To yi zaa chɛmi kpɛ duu. Kpɛmi duu ka wɛ. Sisan pasa a kpɛm duu maa maa kpɛm ti shin dini kpɛm a ti a si kuɣu bɛni shin jɛmsi. Ah, landlord. Eh? Ka wa mula yɛltɔɣa n bala. Mi gba mi ni shee yɛtali ka yɛn niŋ. Hai niŋda zani maa. Ma mi yɛn mali ma zani. Eh, o ma zani na ba. N yɛn mali ma zani. Hai niŋda yaa, eh, i bi lihiri kantiŋa. Ka nyiri vɔɣu zaa, ka nyiri vɔɣu zaa ha ka hai niŋdi taɣiri zaa na. Ti tu naa mi gbun shɛli din tu ni naa shihira. Haya niŋda yi nyɛ o kɔdu ŋun di di. Kɔru zaa ka haya niŋdi dira. Ka di nyɛ haya niŋdi bini. Chɛ kɔru ŋɔ ka pirigi la laa baatoori ŋɔ maa. Landlord, baatoori movement ŋɔ ŋuna ti niŋ ku tooi ku chɛli. O yi ku tooi ku chɛ baatoori movement. Dumyana, dumyana, dumyana. Diya nyina a nyini tahali. Nyini tahali. Chɛmiya, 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 so kam chɛ. Nyama. Di yɛlima la. A yi lahi yina, a yi lahi yina. No yɛli yɛlima la. I ni ku bala. A yi lahi yina ka so baatoori ŋɔ maa, eh? N yɛn bɔla mia, n ko n bɔla mia n ti pakurugu gali ni n shɛli n shɛli ka di niŋ jinjam. Ma yi ku gbaai laɣim tab kpɛŋ ŋɔ ni shɛli ŋɔ din niŋ jinjam to laa ka n yɛn niŋ. Landlord, man ŋɔ maa n ʒila free ka a tooi gbaai li shɛm maa. Di pa shɛli a yɛn bɔla niriba ka bɛ lo ma zali ka a shɛli. Amaa nyini m-bi chɛ a taali. Ŋun maa. Ŋuni? Nyini. Chɛliya. A nyama. Man gba gbubila a taali. Domin yi chɛ ka bi so Yi zaa gbubi tab taali. Garima, garima, yi zaa gbubi tab taali. A nya ti yɛn be yili ŋɔ yaa? Chɛmiya. Wula ka bi kana zuɣu ŋɔ ka di ti nyɛla yan yɛn chɛ ka o Ti yɛn o bɛ na be yili ŋɔ ka di yɛn nyɛla ti yɛn pirila tab shɛŋku ka zaɣ viɛlli m-bala. N bi bɔri la bi ka chɛ ka bi ti Nyama, ni yɛra maa ba nyama, a paɣa gba yɛn yuli mi laa mukuru o paɣa ŋun zaŋ ti ma na, o ku paɣila a baatoro maa n zaŋ ti ma yɛn noli la. Landlord, landlord, di nyɛla, di nyɛla. N ma lo baa ka n zaŋ li ka di zaŋ li soli baa maa. Landlord, di nyɛla nyama. Lee yɛ binshɛɣu din ŋmani buɣim nyɔbu. O lee yɛ binshɛɣu din ŋmani buɣim nyɔbu. Man man yɛri o ŋmaa ka ni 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 ŋmani din saa buɣu nyɔɣu. Amaa n zɔnim maa yaa. Bɛ yɛla n yɛm daa zaŋ bin ŋmaa ŋɔ tuhi tɔbu shɛli hal ka ti chɛhi ŋɔ. Bɛ buɣu maa kuɣu bɛ n-daa ku gɔhi n yɛb nuhi ayi laɣim taba ka o daa fir a ka o daa A baŋ ni shɛm maa bia so wahala ka n ku di n ku di wahala hali zuŋɔ ka bia maa ku tima chance ka mini bia ŋɔ kana yili o ni di ma bia tiŋkpaŋ ka pa ka a ku be tiŋkpaŋ ka a be ka a ba kpi ka bi pirigi foya ka zaŋ a na ti zaŋ yili maa a bulo ku kpuli loobu da ka o bɛn boli ni to a yɛ zuŋɔ bali ka yiŋɔ diɛm ti bi lahi bɔra o ni goŋ kilimbi niŋdi binshɛŋa maa gba yili maa ka nyɛ mɛli a ni nyɛ ni niŋ lala o binshɛɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ yi bi bu o nyiri kɔɣu ʒiya ka a nya yɛn bula lan lɔri di mi nyɛ yili maa ti mila di zaa shee ka chɛ fali ka a dili a kobo ka di puuni tiŋkpaŋ ka a be pirigi fali maa ka a kana ti doli bia maa ku pili la bi da zuŋɔ yɛn bula lan lɔri Nyama zama n bɔŋɔ ni landlord n bua bɛ bi yɛla a n yɛli ŋuni ni yi tiŋkpaŋ shɛli na bɛ bi yɛla n yɛltɔɣa ni maa landlord bɛ daa yɛli paati daa n kuriba saha bahi yitini n ban zaa so lan kani landlord na bi baŋ maa yɛltɔɣa shɛli n yɛli yɛn kurima saha a nya ni ʒiya ŋɔ a yi ŋmɛma a ŋmɛma landlord yɛltɔɣa shɛli a yɛrɔ inna maa landlord kila baŋ bi shɛli yɛrɔ yɛltɔɣa shɛli a yɛrɔ yɛltɔɣa shɛli a yɛrɔ landlord a niŋdi maa daa ni bi jisuma bani Ashe ashe bindir diri ka n daa di maa wai Naawuni ku faŋ maa chɛɣu n nya nya duma gafara ya so bɛ duma so bɛ lalo ya yina a wum he he yini ŋɔ bɛ a bi wum a man ku bɛ la dunya he ka di zuɣu kaman ka bi yina maa ka a wum li ŋun lɔŋ nyɛli a lɔŋ nyɛli ka a wum li ka di nyɛ n lɔŋ maa n lɔŋ maa kuhigu nyɛli bee n larimi to a ku larimi paa n larimi labi kpe la labi kpe ye a bi labi kpe ni yɛn ŋmɛ a tapaɣ shɛli maa a ni yɛli ni binshɛɣu n to n wumiya kpɛ maa a ti vuhi nyɛhigi ŋɔ Nan n zuŋɔ ka ka n zuŋɔ ʒi ko ŋɔ maa ka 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 kombain daa nyu maa ka kombain daa nyu maa o gbuni ŋuni bi shɛm ŋɔ kombain ku ŋmɛ niri ka o gbuni biɛla amaa bɔbili a o ni ʒiya maa ŋun kahimi ŋun kahimi pɔi ka naan niŋ o ni niŋ ma shɛm ŋɔ ka chɛ o binshɛɣu bɛ duu maa ni ŋuna naan ti naan ti la mɔkpilli o dundoli maa ni ka niŋ buɣum yuuli bee wula ka yɛn niŋ nyoli labi n bi ti nyoli ka di gɔhim duu ŋɔ maa ka chɛ naan tili o mɔkpilli amaa chaŋ n-chaŋ ti nyari n-tooi nyɛl o kahi. Ninkura ŋɔ ti sapira lan ka yaa. O bi kuli nyɛ sapira. A shiri ku zaŋ zuɣu, a shiri ku zaŋ zuɣu ŋɔ sarika. Oo! Wa! Ni di pun baŋla n naan daŋ yibu. N zuŋɔ ŋun ku kahi mi naagi o duu nɛma zaa. N zom Naawuni, ka daa n kpe dabisi bihi shɛli ŋɔ maa, a naan lihi ku zaŋ di liɣiri ti ma? A lan bu ma mi hal ti kpuɣi n zuɣu sani tiŋa. To a mi o moto kin ka o zaŋ a ti va nɛma ŋɔ bee? Chaŋ n lab ti bɔhi wɔbigu maa nya nya o nya o yibu. Nyini. If I want come and feel it, but it's only him man not check it. If I want come and feel it. Dana kaman damu. Tuna dirŋɔ mayin damu mayin dana kaman damu. Nyaŋa dirŋɔ mayin damu mayin dana kaman damu. Tuna dirŋɔ mayin damu mayin dana kaman damu. Salam alaikum. Mayin damu mayin dana kaman damu. Landlord salam alaikum. Wa alaikum salam. Boy. Landlord mu yaa ku don lori e man daŋ ŋɔ man daŋ ŋɔ. Boy. Ndo fulani. Marhaba marhaba. Boy. Ata yum na puhi landlord. Ka sahi. Wai, ka di bɛ wula naa, o ku bɛ wula naa, malibu naa, ma ti yira alhamdulillah. Wai, mi yiri fulanim ŋuna bi kuli yɛli ni ŋuna jambɔŋ ŋuna i bi diɛmdi li. Jambɔŋ din ŋmanila fulaani lana. O ku chani luɣuli kam di bela o luɣuli. Din niŋ shɛm maa hali di di tu ni i niŋ bilchini ŋɔ maa Dagbamba. Di gba zaa ku chana ka lebiri paɣa gɔŋ. Yɛli maa ni ti ŋmani tab ka bi saɣi tab maa, ti yi pa lɛbi la ti yaa fiɛbi fiɛbi tibi tibi tab zuɣuri. Alaafee ka To maa din din chaɣari bɔbiri tiŋɔ maa bala maa nyin ku booni la yili lana fulaani n-nyɛ a a nya fulaani maa nyin bi bɔri ni a bɔri ni a mahi silimiin niriba maa Ayyo. Nyin ku yɛli Ma mi min la laŋ lɔri maa in bi bɔla li di ŋmanila niri ni yi chaŋ haji ka a bi booni alhaji la. Naawuni niŋ a barika niŋ Ma min la laŋ lɔri maa gba kuli zami ti. Laŋ lɔri maa i boli ma maa n biɛri puni. Ayyo. Amaa to kuli yɛli din tahi na. To alaafee ka n kpe a na ŋɔ maa. To. To Naawuni deei n suhigu. Ami ami ami. Ɛɛ yɛtɔɣ shɛli muɣisi ma zuŋɔ kuli paagi daba shɛm ka n ku kɔŋ ni yɛn niŋ shɛm n yɛla. Aba. Naawuni deei n suhigu. Ami ami. Di daa niŋmi ka ti yili ŋɔ ŋɔ maa, man ni kuli paana kpɛŋ ŋɔ, wallahi ma, ma, yili ŋɔ viɛli pam. Pam. Ka mali suhudoo. Wai! Man yi yɛla man ba n-daa zaŋ Mekuna bapiri, bapiri bia. Hayyo. Eh, Ikilema Bambando. Ŋun daa kana ti zali ti yili ŋɔ. Ti daa kɔrigila buŋa. Ka chɛ yili ŋɔ biɛhigu ŋuna alhamdulillah. N naan gaafara man ba n-daa zali yili ŋɔ. Ti daa bi di wahala shɛli, ti daa ku kula bukaata ni n-zali yili ŋɔ. Di zuɣu dabili kam ŋun be yili ŋɔ o bukaata ya bi mali Naawuni naɣ buhi o daŋ ni. To, Naawuni deei n suhu. Ami, ami, ami. Ka man kuli n ni ku paana kpɛŋ ŋɔ ni m paɣa maa. Naawuni zuɣu ka biɛhigu shɛli ku kana ti zuŋɔ kuli paagi daba shɛm ku bala maa. Ni wula? A ku yi n kuli be tiŋ puuni polo ti yɛn kana ka lihi duu m bi nya m paɣa ka m paɣa barigi. Ka o barigi? Wallahi ti yili ŋɔ pɔri ka zuŋɔ ŋɔ zaa ka n gili halli giligili nyaaŋa m bi nya m paɣa ka yɛlli maa muɣisi ma. O mi bi kuri Burkina? A bi kuri Burkina. O bi kuli Nigeri? Ai! O bi yɛli ma ni o chanila Mali. Lio dabi yɔŋɔ ŋɔ o bi chaŋ Lio. O bi chaŋ Lio. Ah ah. Mam ka yɛlli maa muɣisi ma halli. To yɛtɔɣ shɛli mi m-be ti yili ŋɔ laŋ loori. Ka n yɛli m piili mali eh, Abukaribili saawara ka Abukaribili yɛli ma ni ni yili ŋɔ saɣim ya yuui ni man bi baŋ ni paɣaba maa barigi ya yili ŋɔ yuui. O yili ŋɔ paɣaba barigirila yili ŋɔ. Wallahi ni paɣaba barigi yili ŋɔ yuui. Aba. Naawuni zuɣu. To maa nyɛya Naawuni m-bɔhi maa. Naawuni ni o nam zuɣu Naawuni m-bɔhi maa. Man mi la barika fiila shɛli ka a zaŋ a naa ti yɛli ma. Bee biɛɣu ni neema a yɛn naan lan lɔɣi nyɛ ma, a ni nya ni ʒiya jɛri dibigi maa shɛm maa, n-ŋɔ kum mali ma maa. A ni bo kɔhunu na ti ti ma ka n chaŋ ti ŋub binshɛɣu bee ka n chaŋ ti bo shigaari nyu bee naansara. A ni nya yi fulaannima, Naawuni yua ka n deeg a niŋ yili ŋɔ. A tab bi dabila mɔɣu ni n-gbɛri taaŋkɔriti lɔna ni. Di niŋdi hayɔ, a ni be duu maa maa faam bi vubira. Ka fulaani mi yi wula ti mali munaafichi. Fulaani yi wula nti mali munaafichi. Din paami maa zuɣu ka n yɛli maa, di pala munaafichi n-nyɛ ma. Ka din paaga maa, wula ka a niŋ? A paɣa maa, a lee yɛn bola super glue tabili o saɣiŋgu bee wula ka a yɛn niŋ? Ma di saawara ka To maa n-nyɛ a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Dagbamba ban be yili ŋɔ so na ʒi n-yɛli ma li. A nya a biɛhigu, di pun wuhiya ni filan tɔɣifu nya a. A ni ʒiya ŋɔ maa, a daa bi bila a ba paɣa Nigeri ka kuna ya ŋɔ n-zilisi li. N zo filaani, a ku yɛli ni filan nya a ni daa chaŋ ti deei niɣila ti a m ba duŋ baŋgu niɣila. Paɣ shɛba maa ka a daa ti mali ba chani ni a ti kɔhi bɛ manyaŋ kani ka ti gbaag a. Di niŋdi hayɔ, n zaŋ o noli ti ka yaa piɛ palli n-dolisi chaŋ ti lu kulibɔŋ ni ŋɔ. A yɛtɔɣa bɔ ka a ti ka a ti yɛri ma? Naawuni deei suhigu laŋ loori. Laŋ loori bee laŋ fiɛnsi, a bi yiɣisi. Naawuni deei suhigu. Yɛtɔɣa shɛli ka a ti mali ma shaawara ŋɔ maa, di be yili ŋɔ. A paɣa barigi yaa, a paɣa bi barigi, a bia m-barigi, man ni n-chemi ka bini ŋɔ maa Nigeria nima ka bɛ kana ti da yi bihi ŋɔ zaa yili ŋɔ yi. Man yɛyam yɛyam pahila du yɔri ka yi bɔri ni yi chirisi ma. N zo filan ŋun jiri koma bee ka malaika n-nyɛ o sapirani ŋɔ yaɣibu. Yili ŋɔ hali niŋdi bɛ paɣaba zaa yiya ka ŋun bɔhi ma bɛ zaa ka bɛ su yi dabba maa maŋmaŋ pahi n zo bɛ fiɛhim ŋɔ. N ʒi a nyɛ o daŋ niŋ ma shɛm maa n noli ŋɔ a mi din lan deei bee di ku deei. Chɛba. Naawuni ŋun nyɛ ya. Ee Naawuni nyɛ ya chɛba. A gba chɛm bɔ ni Naawuni nyɛ ya. A gba chɛm bɔ ni kuli. Bin fali fuli. Tindi a yɛn zuɣu nyɛla a sheejanim nyɛ ti. Ee n sheejanim nyɛ ya. Kpali zaya ka bi lab o la gooni. Ni ni wula. A nyɛ o biɛɣu lee ka ninsal na bi mi o yɛn gbaai shɛm. N ku nyɛ yɛlim bin bɔŋɔ doli li. Ka n zo bin darim ŋɔ. Gafara. N tamla bin gaŋ ka bi yɛla. Ni wula. A ku nyɛ yaga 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 kaman ku sinima. Ma a mini a ba daa beni ka ti ka ti niŋ kana ti Eh, ma n ba daa ai ma di di nya ma ŋun gba ma ni shɛŋa ka di nya ni bi ni pa suyili ŋɔ ka di di nya a nya filan ka ka n di yɛn karami. Ma pula daldala ŋɔ ka nyɛ kuna. N gba bi yili ni ka n kuna maa. Hali hali bin ŋmaa ŋɔ a ba daa yɛrimi ka ti mini o be yili ŋɔ. Lala. Hali hali yili ŋɔ a ni kana ti di yili ŋɔ foli ka nyin yaa maa be shɛm maa a ba daa ka ti lala. N zo bin kpa fuɣi ŋɔ la ŋun ka yɛrɛ tɔɣi mi. Ŋun ka yɛrɛ tɔɣi mi. A chɛ nimaani. Ma mi a daashili pam. Ŋun daashili ka a mi. Filan ŋun mi mi Dagbaŋ daashili. Ma ŋun ŋuni yaa. Naawuni zuɣu a ku tooi a ku tooi varisi ma. Nyama a naa ni loba ti paɣa ka yɛn kuwam la nyini. Nyin filan a naa ni loba ti paɣa ka yɛn kuwam la. Wan ka bi yɛra. Nyini. Mali yaa. Wallahi ma ma ŋmɛmi ku so ka kuna yɛm. Oo mali ka yi ŋmɛn ku so to bɔra. Mali. Oo nyam filan bi kpa. Ma ŋun ŋuni a ti a a naawuni zuɣu a ti a naba ku zani yili ŋɔ. Kom naawuni. Naawuni zuɣu ka n yɛra ma. Ai filan naawuni zuɣu a baŋ a duuma ni rɛntili. A baŋ a duuma ni rɛntili. Ni bɔ nyɛ lɛnti bo. Ma ni zaŋ ti haya. A baŋ a bɛ shɛli din neeri ŋɔ a lan gbɛn yili ŋɔ eh. Ban daa duɣi ma. A yɛli ma bɛ shɛli din neeri ŋɔ a lan gbɛn ba yiŋa. Eh. N ba yili ŋɔ. Nyini ŋun nya ka wum ma ni a ba. Nyini n yiŋa n yiŋa n yiŋa. Din ŋmari shiri m mira. Nyini amaa filaani ŋɔ maa yaa. Bɔ a nyɛ zala nyaŋa. Fiɛŋ ka n nyɛ zali nyaŋa. A a. Di ku nyɛ nyini a ni deeli. Ka a ku yin ti kana ka a paɣa barigi a ni deeli. Ye yi bɔra yi maŋmaŋ yi barigimiya. Yi maŋmaŋ yi bɔra yi barigimiya yili ŋɔ. Paɣa barigi yili ŋɔ ka di paai ba dini. A ku tooi sɔɣi ti ka Yi ti. zaa ni yɛn barigi ma bi zaa ka yi zaa barigi kaman lan haai ti ninvuɣ paya. Yɛtɔɣa a ku tooi sɔɣi ti ka ti na bi kpi yili ŋɔ. Yi yɛn kpimi ka n A sɔɣi chɛ ya. a yɛla na ti gba yɛn bela ti yili. A yɛri ma la ni lo ta paɣa n-nyɛ du ka silimiin naa gballi. Ka kpi yili ŋɔ. Ka yɛn nya. Ka kpi ya. A chɛ. A'a Fulani ŋɔ o nyɛla Dagbambili zalo nyaaŋa. Man bi nyɛ so zali nyaaŋa. A nya n gbubi guɣu shɛli ŋɔ, a nya n gbubi guɣu shɛli ŋɔ, a na ma ni ŋmɛ a ta ni loba ta paɣa ka a nini saba. Man ni tooi ku zaŋ guɣu maa n-sɔŋ m-po Naawuni zuɣu ka tum ka tum tuun shɛli Naawuni ni yɛn ni tum. Ni ŋɔ ka yɛla ma. Ai, a daa zaŋ a ba Nyini, zipili ni puuni. chaɣ ni chaɣ bi zaŋ m bihi yi kura kuna ka yi baŋ ni ka ka so n-nyɛ ya. Man bihi bela kura ka n kana ti be yili ŋɔ maa. A ku tooi varisi ma. A Lala. chɛ ma ni. N zo ŋun gbuni kpɛm ka dakuwa ŋɔ. Wai, laa haula. Sai je yoli. Amaa Fulani ŋɔ n yi bi chaɣ bi ha, n yi bi haai duu pa o duu ŋɔ zuɣu eh, Naawuni zuɣu m ba yi ti, m ba, m ba ni dɔn gballi ni ka gbaai ma. Wai, man nabili sampiti. Man nyɛ yili ŋɔ zaa lan loori. Yili ŋɔ zaa ha lan loori. Mani nyɛ yiŋ landlord, mani nyɛ yiŋ landlord, mani nyɛ yiŋ landlord, i bɔri ni je zaa yiŋ landlord. Kamla kamla zuwa. Biso. Kos ami biso yilong. Biso kena yilong ni ka ye ya dozim. Liga dozim. Tini yilong tini ti nyɛ so ka o yɛ pa ka yɛ liga dozim. Ka yilong ka o be. Ka yɛ o be. N paɣa nyɛ o mini o chana. Ka o zaŋ o zim na ti. Ai babu ha mas yɛn yɛn yɛ tɔɣa so so kpɛ di puuni n ti niŋ ya ti ma taba. Na. Ba soja alaafee. I'm the fly. Yes, I'm fly. How are you? I'm fine. O mali alaafee. Ai, o mali alaafee. N paɣa kpɛna yili o ni o doli la duu ka n paɣa yo ba dama n puhi mi che o yɛla liiga dozim o Ayyo. n bi bilan do Eh, ko on kana on on kpɛna ka nyɛ alama. A a chani ti yɛli landlord. So yi lan kpɛna yili ŋɔ ka nyɛ ninvuɣ gahindili lala, a bondi la landlord. O yi niŋ haya bi be yili ŋɔ. Ti ni nyɛla haya nim ka be yili ŋɔ. Okay, who is landlord? O duu m-bɔŋɔ. Landlord duu m-bɔŋɔ. A chama o yɛ landlord. To a gbaagi a sooja. Sitani. Landlord kabina. Ayo. Landlord landlord duu m-bɔŋɔ. Ti kpaɣ o a nya o yina di ni o bi kpɛŋ ŋɔ ti ku baŋ. A ni tooi guui nyaŋ o. A ni guuri maa a ni tooi guui nyaŋ sooja. A ni tooi guui nyaŋ o. Chɛ ka n bo landlord. Boli landlord. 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 Yes! O jibia in bit. Zo fulani waya. Wala fulani. Sa ni sai ku don no she ko biya yin ko biya ko ro. Sanga handle mbo. Wala ya te mun ye bi bi ko no mai na yo. A be ko na ka ko na. Sanga handle mbo. Sanga handle. Hey, my friend Samuel. Ah, what is that? O zumu fulani, o zumu ka zo na. Hey, hey, hey. Yesu kama pa. Ai no mo shen kare yi. Hey, hey. You are talking to me. Eh? I'm talking to my. Eh, ai, in in ba hai no no ma kan ya. Masa soja. Atire. O zuma. Ah. Biso ŋun kpɛla yili ŋɔ noli dun la dun la o bɛ N ku kpɛla yili ŋɔ noli dun la. Eh, n paɣa mini o chana bɔi ba ni dun o baaba ni o kpɛla yili ŋɔ ti puuni. Paɣa. O yɛla liiga dozim. Ni ko zaŋ go hali a gbaala tam Ka hali. kɔŋ o zaa. Fulani an nyɛla a niri yɛn. Ai, ma di pala ti bɔhami ma nyini su yili ŋɔ. Sankara. Eh, masa. Hey. Sankara. Ma wuniya. Ma ku piɛ ma yin bɛ shɛm maa. Me i baransi yi bɔri ni laɣim taba. Pa hu se ki piɛbira. Piɛri ka sokam laɣim. A niŋdi kam ŋun bɛ yili ŋɔ yaa. Yɛma, hey. Yɛba, soja. Masa soja ma yɛn sɔŋa mi. Ma yɛn bolila kan kɔndi nyɛ yili ŋɔ landlord. Yɛn bolila yili ŋɔ landlord nim maa na. Carry on, carry on. Ka ti fi. Carry on. Hey! Yili ŋɔ nima yi zaa laɣimiya. Laɣimiya la lɛ. Laɣimiya la dade. Ko Ka landlord ka landlord dundɔli laɣimiya la dundɔŋ sunsuuni. Landlord. Eh, ka landlord. Eh, soja ŋɔ n kana yaa n'o paɣa n barigi n'o bomi je maa mi wuntaŋ zaa n dola duu gbihira o kana eh, din ku gba nyɛ shɛm maa di zuɣu baŋ mi yɛn niŋ shɛm ban ŋɔ n baara pun yɛli maa ni o ti kan ni maa ni kpɛri soja ni yɛltɔɣa ni eh, di zuɣu o yɛya o paɣa Landlord don ŋmɛ. Kɛlɛ ni so ka bo. Eh, di zuɣu ka ba goya Man ŋmaa. Landlord. Eh, Landlord. Wula Naawuni bɔri shɛm. eh. Naawuni zuɣu n ba sooja ka n kpɛna zuɣu yili ŋɔ ŋuna wallahi ti maŋmaŋ ban ku hayi ku be yili ŋɔ ti paɣaba bɔrigirila yili ŋɔ balli n ti balli n ti eh Naawuni zuɣu ka ni soja ŋɔ ŋun paɣa I paɣaba barigirila yili ŋɔ. Naawuni zuɣu ka n yɛra. Yili, so fulani. Naawuni zuɣu ka ban bɔŋɔ ban paɣaba barigiri maa. Masa soja. Zaŋ sɔrɔ masa soja. Eh, Zaŋ sɔrɔ. Eh, wula. Eh, Soja. Soja. Ye nye man paɣa, n bɔri ya kisara. Eh, eh, eh. Ko barigi. Ah. Eh. Soja. Ba soja, ti yɛn niŋ shɛm ya. Soja. Dɔŋɔ man duu n bɔŋɔ ha. Jaɣa jɛm yo ka ne nyɛ nyɛ. O ye jɛm. Ya, to dun ŋɔ fila. Eh, a fila bi turu man ŋɔ bi bɔyi bala nyɛ man duru. Landlord. Naawuni bee soobo. Naawuni zuɣu n ba sooja. A nyɛ ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ti maŋmaŋa ban ku hayi be yili ŋɔ. Ti paɣaba barigirila yili ŋɔ. Bala n ti ti ŋun ti di kpɛna yili ŋɔ ni o ti damdi baa. Yɛma yɛma. Aya fulani, fulani. Ayo. Naawuni zuɣu. Fulani, silimu gbamɔŋ ni ba paɣaba barigira. Ba paɣaba barigira, nyɛma. I ni fɔ wali ka zuŋɔ barigira. Masa Ye soja. nye man paɣa ŋɔ. Eh, Eh, o ku tooi barigi. Soja. Man pun yɛli ba. Man pun A yɛli ba. paɣa n barigi o. Eh, Ee. Ni yina duu. N nyɛla bi so ni bi din dɔn ŋɔ ni. Yɛma, A ji ŋɔ. hali milan, an kun an bɛ mi shɛ. Ni kɛ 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 yɛ yɛlɛ. Ye kɛ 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 Aya yɛlɛ. ba bɔ ya, a bɛ tobi. Ayi, ni ko ka fɔ yɛlɛ ni Naawuni zuɣu. Man ni yɛli ma ya. Mɛ yɛlɛ ni Naawuni zuɣu ka labi n duu. Tɔ. Mala soja, o nyɛla zaɣ jia ka tiɛntiɛ. O ku tiɛntiɛ mi. Ka mali back axis. thank you. N ku mali horns ŋɔ. Very thrombolism. That's right. Sabon me. Yes. Wula. O leeri paɣa dushili o kpe. Man gba O bɛ yili ŋɔ. A ti nyɛ ŋun o biɛni. O bɛ yili ŋɔ. O bɛ yili ŋɔ. Ka o yɛ liiga shɛli din nyɛ liiga dozim. Ŋuna o biɛni. Soja. Soja. Yɛn sɔhami. Masa soja. Masa soja. Ma nyɛ Ma ni ʒiya ŋɔ. Ma yɛ chaŋ Nyamandu. Ma mi di je yɛltɔɣa pam. Ti chɛm ka Nyamandu bi chɛla. Masa soja. Aduba n duu n bɛ kpɛ ŋɔ. A yɔgɔ duu maa n chɛma chɛma. Ka ti chɛm ka ti nyɛ duu puuni. N'a dun wula ka zaŋ wula kɔn sɛnti duri. O sɛnti ma. Din ka n zaŋ n zaŋ n bolo. Ka zaŋ duri ka bi kpɛra. No search you I go search. You can follow them search. Ma n je yɛltɔɣa ŋuna Naawuni zuɣu maa ku tooi bi di ka yɔhira. Naawuni zuɣu maa ku tooi maa ku tooi bi di ka yɔhira. Maa ku tooi bi di ka yɛltɔɣa. A ma nyɛ n zuɣu suŋ tariga. A ma nyɛ n zuɣu suŋ tariga. Naawuni ti zaɣ yɛn nyɛla ti zuɣu suŋ tariga. Wallahi ma nyɛ n zuɣu suŋ. Hali kpahigi zuɣu kaman doo. Hali kpɛ ŋɔ wa dini bala so kani. Ma duri maa zaa Duri maa zaa ni lee maa ya. Ma soja. Duri landlord. Eh landlord. Eh landlord. Eh landlord. Masa soja. Eh chichema. Over to you. Landlord mi ti cha. Nfoli ma ya yi sim. Nfoli ma. Hey, Nyama, fast, fast. Eh, ai fast kat ko no. Chamia. Masa soja. Masa soja afu a an na ga afu mun bongo ma. Ne fon duro bi ne. Za dan kunu na ga yi. Nano, ne haya. Zanyela dam. Zanyela dam. Ta tinya. Dan ma ne. Eh, Ti zanyela dam. Ti zanyela dam. Fulani nyama nawo. Fulani. Fulani. Nano, nano. Chepole ka ti ma juma chepole. Juma ya, da fere lebre malaya. Eh to chepole ka ti. Eh, masa soja. To zamia. Eh, masa soja. Ma mani bɔri ni baŋ ni kama mani a da chibiɛn sani ma nabili san piti. Ayo. Tɛ zaa tɛ zaa zaa n kɛra ti maa. Ma bɔri ni ti zaa kpɛ ti dun maa ni kapɛt maa bin bo n nyɛli hali siina ni shɛba ni ka ti sɛchi ka ti vihi vihiri maŋli dama ma nyɛ landlord. Daɣari kani. Masa soja. Chamia, chamia. Chamia, chamia. Ya da biya. Ma yen be ma ni nyanga. Ku chamia, yin ku chamia. Ai tinke. Ku so kam chama. Ai tinke. Ama ko na ye. Tinke, tinke ma. Tire nun dan ma yin ga. Ai nan ban yin ka. Chamia, Tinke chamia. Ku chamia. Ko na hatiri nun dan ba yin. Ba de lan tiri ya ba. Ai tin yo. Ta ko tin yo. Ko yo me. So tin ko. Nan ne yo. Eh, yo me. O be biya. Ko biya. Wai, landlord. O biya ko ka ti. Wai. Kamena, kamena, kamena. Iza lamuna. Ŋuni n bala? Ŋuni bala? Ninkurugu maa n-kuli ma maa ʒiri ni n ʒini n-ti ka di daa ma jɛhi. Wallahi. Ai! Ŋun bɔŋɔ na o mi na mi chaŋ tachi ma n ti su. Naawuni zuɣu o na mi chaŋ tachi ma n ti su. Shee jɛm bala. Baso ya an yɛrɛ bu ma. An ɲɔgɔn baso ja an ɲɔgɔn an ɲɛ taja bɔ sun taja. Baso ja an ɲɛ taja bɔ sun taja. Wari bin taja ɲama. Baso ja an ɲɔgɔn. Ma don ŋuna ma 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 mali la ko pɛchɛndi. Naam. Ba pe kama ni. N dara den wasa. A ko mambo. Mana yɛlɛ ye o bɛ n tɛ tɛ ɲɔgɔn ti dusu ya simi milo ŋahali ya ni responsibility is not responsibility. A ko to bɛ la. Te ko o ti fi la ma ka tana. De ma su ti kwambo. Kuma dai. Ayo. Wúrà tá a dùn náà kẹm la. Ah, combine da nde Lala. Oh, sorry. Oh. Ama yɛri yɛ maŋli wo. Wai ma ŋuna a jati la ni. Binshɛɣu ku niŋ ni yɛla din tun ni yɛli shɛm. Nawe. Okay, achu achu achu. To. War ma kilo. Ngaranyo. Yisima yisima. Yisima. Ya yisima dan ma. Yisima. Ayo. Am shirib bang ya. Ima, mina sa tunu kan. Ima, cham tunu. Na won yi ya kam. Na won yi ya kam. Jama'a. Come, come. Remove your shirt. Come. Come. Remove your shirt. Fast, fast. Hey. Eh, plan do kam na. Soja ma ŋuna hal man na wanda so kama. Kurma kurma. Kurma. Alama do yon. Babe Mali. Mali ka bo abar yon. Su furkan da kan. Ka gum ka gum do. Naawuni zuɣu ba shihir o bihi ko Naawuni. Din din ma shiri pam ya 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 arabi Naawuni zuɣu a shihir o bihi. On da an da je dundɔŋ ŋɔ. Ka yɛn di yɛli ma ka Naawuni ti na shihir. Bom biya ba jma. Jankumbe. Wala ko na ma ko. Mo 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 de ma o bihi ma. Mo ma o bihi. Ka san ka Ai na ko shi. be shi an to mu Afrika. Eh? Na shege. Eh? Almire. Ye ma so ko chama shiri ma ra pa to shiri. Isma Sizan. Isma. Sizan. Su tugulo ni su ba. Isi eh. Yo buriya ka chama. Mo mo Eh. Chama chama. Azo na mba. Ai ai, Rodia. Eh Rodia. Ma fu yɛrɛ ye ma fu yɛrɛ ye jɔn jara da. Eh. Ni ka ni ne ne hɛ nyɛ mo. Ni to mo han raji. Ako mi o. Eh? Duku ta ku ku ja. Na zo ne chu. Wo ko ku ma ka ku ku ni chu. Ma. Wo mo ke ba ko ra wa. Sama ko. Ta fa ko man. Ni wo. Ko dam na. Ai. ba o gba ninvuɣu yini laa. Mirinna. Hey, come now. Hey. Naanzu ʒiri ka birigu maa. Come now. Isma Isma. Isma. Soja. Sani viɛnyɛla o yɛn naan Nyɔŋɔ chɛ papa. sani viɛnyɛla. Hey, nyɔŋɔ tapa. Titi mali ba sani ko sani viɛnyɛla. Nyɔŋɔ tapa. Hey, nyɔŋɔ tapa. Nyɔŋɔ tapa. Di du an dɔɔ dɔɔ jirili mi. O nyɛ nyɛ ya gafara ya. Ai. To gbawo. Ima ma bitam. Non. Ma ma ne nyo. Ma ma o nyama. Eh, to nyɔŋɔ tapa. Titi chɛ ka n wuhi o bin piɛla tapa. Zaŋ ka n waɣa kam da ka n waɣa. Hey! Zaŋ ka n waɣa. Zaŋ tapa ma to. Kam da ka n ŋmɛri. Hey, come now. Nyini. Come now. Titi o mali ti mi diɛmdi maa wo. Zaŋ ka n waɣa bin ŋmɛri so tapa. Yima nu. Yima nu ka n waɣa. Yima nu. Kola ka bi Tap tapa. Mimo. Akunyo. 1, 2, 3. Mimo tapa. Mimo tapa. Hey, come now. Mimo tapa. Shiti bumbo ma bila akala lafiya. Wo mba bin Hey, come now, come now. Come now. Je soja don bawo. Zo ha juma la na. So soja kema, zo soja kembara. Ui. Yima nu. Zombara soja kem. Ui. Wa soja ba. Wa soja ba. Ui. Wa. Wa. Abu tapa la ka. Ne ne. Wo bin me. Yima yima. Yima nu. Yima. I don't fall for a shower. Be my part, mama, je ne m'alloque me. I don't fall for a shower. Yeah, you ne come and you the one touch me. I don't fall for a shower. When you fuel, can you short She me? say back girl. Hi. Hi. Turu turu. Hi. Turu turu. Na chaŋ ka wuntaŋ la bɔri ni bɛ diya yaa. Wo afa mi ŋɔ ni ku yɛri ŋɔ a biɛɣu n kiyama a baŋa di pala ninsal sa bɔla helmet yaa kurigu helmet pili yɛltɔɣa sam biɛni biɛɣu n kiyama tulim la yaɣaya haasa ka n bɔri ni n chaŋ ti da dundun kolo labina ka bihi ŋɔ gba ni yaa a ku baɣasi ba gari yaa. Hey, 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 hey! Hey, Ilma! Hey, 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 Zamia! Hey, hey, Zamia! I banim bi yɛla yɛlimaŋli boo. Yɛlimɔ yaɣa. La ilaha illallah. Man man ka man dagbala la ka bihi ti booni baanjira lala. Wa ya. Ya paɣanima. Hey! Ilima! Naawuni yɛn bɔhi yi yabdonima. Yi yabdoo ŋun daa kpi kpaliŋ a shee la, o ma tiba. Diva one come and feel it. What is any human not check it? Diva one come and feel Ma yɛn kuli do, ma yɛn kuli do. Ka o ti mali teeku ka di mali danda saadalla saadalla ya ka di kuli ŋuhiri a tim tim. Naja baby, Naja baby. Siti. Oh wait, I'm a madam. Oh madam. Wait, madam. Na ku nyɛ karachi nim maa. Amaraba. Na yɛm Ah na banwa na. Eh, karachi nim ba di je ko yu yo. Madam. Landlord. Eh. Madam Sina. Aba. Eh, ŋun daa zaŋ duu la yɔri la n-ti ma la. Oh, abba, abba, abba. Oi, o kuli labina ni o ti kaati yo. Ah, o labina ni o ti kaati ka nyɛ ti daalaafee. N chali n lihi o duu maa zuɣu. Oh, O pa bɔri kundi na. Eh, ai pa bɔri na. Zino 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 ti yɛn kuna. Oi. Ti sɔɣa na. Zino zino, madam, zino zino ŋuna a ku tooi kuna. Zino zino ŋuna yili bi hayiri la. Eh. Ye zino zino maa. A yi yɛli zuŋɔ zuŋɔ maa eh, ka n gba lee yɛli ye zuŋɔ zuŋɔ ŋuna yɛlimu yɛlimu yaa yɛlimu ni zuŋɔ zuŋɔ ŋuna o na ku tooi kuna eh, di kpala ŋuna gbaala shawara n kpiligi na ka n jɛni o wum din na niŋ shɛm maa mali Madam Zina, eh, duri beni ho, amaa ni o yɛlam ni naa che ka Naawuni be so ka o so n-bihi a soli. Madam Zina, n waya a lɔri maa n bi dili ba yoli n bi dili ba yoli n daa dala jɛnkun taata a gba n daa pila a lɔri maa n da jɛnkun taata to ma eh, di 1 million ka n daa zaŋ taa ka a da kofin kɔrigi la di zuɣu di di pala n dila a lɔri maa jaɣama jaɣama. You see the fight? No, no, it's not. It's not like that. The way you do it for me there is not good. Why you want to you do to this this behaving me like that? Am I a child? No. So why? You see, sometimes you can calculate everything for the salary. Eh, in calculated everything salary maa ka yɛla yaa yɛ filan bili so n kpɛhiri ma nini yili ŋɔ o duu ka daa bɔra bi niriba ayi n nyɛba filan bili maa ni laa ŋun gbuni yaa maa laa eh, nyiri jɛma maa laa bi niriba ayi maa ka n lihira n yi kari bi ni so you see ka a yɛla n bɔri ni n karila bi soya ka zaŋa kpɛhi di zuɣu a di tima waan yiya ni Iti wai wai ban gbaai ti tikpari ŋun bɔŋɔ. Nasa, I'm not your dachero. Hey, woman. I'm not your dachero. So I know, I know, come on, can't dache ya. Oh. Like a child. Madam Zina. Why? Ka ya yan gba bi dili gama gama. Eh. Solo. Madam Zina. Baba ko ya ko kule. Filan filan doo maa o Madam. kuma ko yen. Me and my wife, we sit down, we talk Aduma, we talk Aduma. Don't tell me Kuru English matter. I can't, I can't, I can't finish you. Ma, This today. Now, so I I can't- want to stack my things for enter this dormitory and this house. Why? Madam Zina. I hear. Chaate duu maa di bɔra peentibu. Yɛ Di bɔri peentibu yaa. peentibu maa. Jɛngbari so n biɛri ni shee n ku o. Di zuɣu zuŋɔ ka ti Animal, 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 snake, animal, snake. So, if you know, I know, No, no, no. You see, ah, I Eh, Marazina. No, madam, don't Madam, Amia, Soranya, eh, doko. Oko, oko, mo bia pam. Anye bo, nyinu pala tu. Ankuna, ankuna. Marazina. Tomorrow, tomorrow. Chɔyi, chɔyi. Marazina. Tomorrow, tomorrow. Em, ti bola penta na nan ka kolo. Ti en ka kuna bin shaka kuna. Bwana mu lugha, bwana mu lugha. Eh, eh, Vous cherchez ça fait mal. À lokan, à lokan. A putam jangbar pourri. Jangbar pourri. So a refrain de jangbarga. If I see the jangbara this night, I go kill her and bring the No, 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 no. This one is not the jungle message at all. Madam, you are botre. You see, I want to buy here and come and cap the the. Uh-huh. What? No, no, no. What? This one, even soldier, soldier, woman do ba. On boit soldier, they say, hey, quoi? Bara, they will be. They will give you blow. On na long me ka piem piem. Ah, ina ona o karma. Kulma cho. Zalmo sore, zalmo sore. Madam. Ah, achina, achina. Achina bi an nyanga. Amna. Zalmo sore, zalmo sore. It's okay, it's okay. Wait, now you go no. Madam Zina na na kunna. Dudulanya, dudulanya. Sweetie, ka je kulo kara nyu so. Oh. Ni mo ori juma ma, we ori juma yun wa. Ana Oku oku so en ku ma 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 oku pila ma mi la bun ko en le ma. Oku pila he he bala ka bun so ko ra. Ori oro ko munafici ni mo bina yina Bala tiya. so tan ku yar ka jenen yi. Na o te to su. O nya on din nung shama dir nung man ka ba fulani yan gumle me. Oku ne he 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 ka. An wo min nye fitina na. Muna o man yir jaba ma na. Mun ka te yi. Muna. Ka so mun ka kala pa an ma. Wai. Don po ya ayet nya nan sham. Ti yan yo na nir ma shir po. Yan ma shir po yo ya lamma. Di sa da ko kuro yilo. Ka yo ne soja. Na chan ti yar soja. Na Nda yan buwo mi ya, nda yan buwo mi ko ya no mala soja wa namba. Don pan cha da biyan mala ma amin yir jablo wala ngbara di soja wa namba. To yar mo na mala mosquito namba. Mosquito bo. Ma fi so ta pa. Ya ya. Da nama. Chan chan tin na abin. Nang ban je ko. A a ya no ya. Cha ban zum zo gum ban wa tu ba na ne sa mu so ba. Da sa ku fula sang ga ne shi ya kun. Ko ka so mu bai ma kan kana ta mala jare. To shi cha ban zum gum ban ma. In ce ya. To. Madan zina ila ma min da nodo. O kara ban yi wannan kira. Wai karachi mu ma. Karachi ko dan ya jaro. Nye ma. Silmi nir ma Ni ba. ram to boy jaro. Na zo na yar silmi. Na on tin A wa a a kan a kan. A kan n ba da mi lo a a ba da mi ka ba o kan a o kan. Na dan yo. Na o kan. Kan. Eh, yo fulani. Ayo. Ne bɔra ma yan. Ayo. Ba yɛrɛ ayi n'a ta. Biɛhigu maa n kana ti paai paari shɛli yaa. Tii bi yɛli tabi Naawuni zuɣu. Dunia san dunia san ti dam ti biɛɣu. Eh, a duu maa saafi biɛha. Eh? A duu maa saafi. Man duu ŋɔ saafi. Ka a bɔri ni n zaŋ ta. Eh, binshɛɣu ka yɛn wa. Ko wum ma li kpe. Wallahi wum ma kpe. To ni yɛn yɛla shɛm yaa. Ayo. N fulani. Zuŋɔ a gbɛbu naa yili ŋɔ. Allah akbar. A gbara mi. Man da n da bi mi. Bɔndali ka mi. A bi mi luɣu shɛli. Man da yɛla dahin shɛli sooja la n daa kana la. Man da yɛla yɛla kum diini kum wala diini. Ka lala ka n daa yɛla. La kum diini kum maa bi neebili bɔ yuli la. N yɛla mi yaa n dila laɣa gala. A gba yaa bi N daa dila karachi paɣa so liɣiri. Karachi paɣa maa mi ni kpahi ma maa o jɛrilim din gari a jɛrilim. Di zuɣu yaa n yɛn yihi la a duu maa ni ka zaŋ karachi paɣa maa niŋ din ni. A gba yaa bi Ma ŋɔ ŋuna di pani di pani eh A ba maŋmaŋa ninkurigu maa. N ni tooi neegi n kana ti yɛli ma ni n yim duu maa ni. Walahi maa mi ni ziŋguli kpɛm daŋ. Bɛ a bi mi. A nya binshɛɣu? Naa zo kaman A nya yɛra. fly, a nya. A dɛmdi m ma. A nya. Naa zo kaman yɛra. A kpaŋla tiŋ na a nyari maa. A nya ni yɛra maa. Eh? N kanna. A mini gbum miliŋ maa la. A mini gbum miliŋ maa la. Ŋɔ lan nyɛ gbum miliŋ. Yili ŋɔ ŋun ku nyɔri ka n daa booi koli ni kom bahi n daa chɛ o mini shinkaafa maa. Bɔɣa laa fɔ waa hali ka kom bahi nti chɛri a mini shinkaafa. Ɛhɛn, laa gbum miliŋ maa la n yɛn yi a a baŋ ni a na m-be yili ŋɔ ka a lee lab o duu maa ni yaa ka a min o ti beni. Ka chɛ laa madam maa o kana kpe. Naawuni zuɣu ŋun jɛrili m-bi mi ni dini ŋɔ beni. Ai, so maa man wum a min o ni gabiri tab silimiinsili kpe. Ka n ku be duu ka ku wumda. Karachi paɣaba Ai, a zaŋ a yɛla Jama, a nyɛ bani yaa? A nyɛ ma ŋuna. Wumma, chaɣ n na yɛla paɣa maa yɛtɔɣa. Bani n tumdi Ligina wɔfisi maa. Ligina wɔfisi. O tumdi Ghana wɔfisi. Fulani. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Yɛm ŋɔ yaa. A nyɛ ma ŋuna. Fulani. Yɛ zuŋɔ a bee lan be duu maa ni. N yɛn zaŋ li mi haai ti so. A dɛmdi m ma. Naawuni zuɣu. Fulani. Naawuni zuɣu a dɛmdi ma. Fulani. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. N po Naawuni yaa bee lan be duu maa ni. N yɛn haayila duu maa n ti so. N po na n po haayili. Amaa man du gbɛrili ŋɔ ni ka a yɛra ŋɔ. Din ŋɔ A duu maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. A yi tili n duu maa ŋɔ. Eh? A nyɛ binshɛɣu din chana. Lalo, lalo. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Gafaala. A chana a duu maa. Lalo man wula du kugum. Din kana shɛm yaa, Dagbamb bi ni da gaɣili kpi shɛm, laa ka bi sɔɣiri o. N karila Fulani. A bi karima. Wa ziri ko ŋma, n po Naawuni ziri ko ŋma. A karima ka n be kpe. Yɛla yɛla wa wata ma Zaŋ a yɛla chaŋ ka chɛ ma. N karimi. A karimi. N karimi. Lalo kama wula, n ku karimi, o yɔri naaya, o duu yɔri naaya. N ni ku niŋ calculations. N ba kpibu maa. Ni maŋmaŋ ni kuna yili ŋɔ. Titi. Eh, baby. Ka wula m-bɔna? Oh. Bin falimfu maa ka n bɔya. Man nyɛ bin falimfu. Wallahi ka nyɛ bin falimfu. Ka nyɛ bin falimfu nyini ŋɔ. Bɛ bi ti ti yili yi daa ni. Nyini. Naawuni zuɣu ku zaŋ ka ku niŋdi mɛ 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 mɛ. A na mi bɛ no bɛ ka bini. A nyɛ bin yɛri, a nyɛ bin yɛri Dagbamba. Zanma, zanma. Ne zaŋ yi nyɛ. Jama. Ŋuni. Kana ce ko yi yɔri naaya. Baka fata nɔ. Yɛn nya. Naawuni zuɣu a ŋmɛm ka nya. Ŋmɛ ka nya. Yɛn karo la yili o yɔri naaya. Nyin gbum mi ŋɔ lana n ku mi naa muno nyini n diri ka nyura. A yi baŋ naa na deego ka o baɣili a varanda maa ni ka a deego ka o baɣili. Man pun deela lala madam maa Karachi o tumdila Ligina wɔfisi. Ligina ɔfisi. Ne ŋun be duu ka o yɔri na bi na ka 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 Ma na yɛri yɔ o yɔri naaya. Ma yɛri yɔ. Lalo o ku tooi yi. Maani o ko ŋmara. Ina wula ba mɛ ba O zaŋ chaŋ rent control. O mali nyaama. O daa haai. O zaŋ chaŋ rent control. A nini pi. Fɔn ka yɛlo ka len control shɛli sooja so an daa zaŋ o paɣa kpe kpɛŋ ŋɔ la o namba na bi na bi yin fooni ŋɔ ni. Nyɛma ko. Laa yɛn koolo. Naawuni zuɣu yɛn Ko koolo. koolo ŋɔ. Ko ko. Na di ti koolo ma ti koolo Shiri ti shiri koolo. Maria. Ti koolo. I paɣiri o zuɣu maa yaa. I sula yili ŋɔ. N zaŋ ŋɔ bi mi Naawuni I zuɣu. sula yili ŋɔ. Zama e koolo. Naawuni zuɣu ka yɛlo. N pomi ka labisa koolo ni bi chaɣ bini ŋɔ mosquito. Naawuni zuɣu Ma gba yɛn boli la mosquito. Ŋuni. Mosquito n gba ni boli mosquito. Lalo. Ŋuni nyɛ mosquito. Ka gba boli mosquito. Lalo. Ŋuni nyɛ mosquito. Lalo. Wai a bi mi mosquito. La soja gba. Lalo ne yɛn sɔ. Fulani. O ti yɛn yi Ankara polo ka di ti ni di. A mi ma so ko maa. Man wumdi o yuli Ankara ka yi o ka o. Din yɛn Fulani yɛn yila yili ŋɔ ya. Ya ko la Samira Bawumia. Ko maa ni. Izani. Hai maa ni. N fɔ na yan ko. Ya ko la Samira Bawumia. Mani. N fɔ. Samira Bawumia. Ili. O ti zo na. Naawuni zuɣu ka yɛlo. Maa yɛli na ko. Wala Bawumia ma maa yɛ o cha Samira kpuɣin zuɣu ko. Ko yɛlo. Ŋuni. To a bi mi ni n ba kpɛm bi nyɛ Bawumia. Naawuni Bawumia yo ni yɛ ni Fulani ni koolo o ma o paɣa na. O kpali. Diɲɛ yɛlɛ. A nyɛ diɲɛ niŋ Bin jaba n sɔ bin jaba. Zaŋ o ki chaŋ ki ti va o duu nɛma maa. Tɛbu chɛn shɛli. N sɔŋ a varanda maa maa wumia. Naawuni. N jɛni madam maa kana ka di na ʒiya 1 2 3 yɛtɔɣa. Amuru yɛlɛ n bala. Nyɛma. An ku zani luɣu shɛli deegi n di a shutu a dukulu ni ka a deegi shutu. Din nyɛ shɛm. Maa yɛn zaŋ o hali foli ni ka o yɛn kpɛya. Nyɛma. Yɛn zaŋ o kpɛ a foli maa ni. Fulani ŋɔ yaa. Ti mina n daa mɛ yili ŋɔ. Nya a mi ŋuni. A daa kpuɣi Ti ni ŋɔ. bela yili ŋɔ. Ya Fulani. O ti zaŋ Fulani. mɛri mɛri. Di kɛma. A nyɛ ya. N zuɣu din bɔbi ti bi yaɣi. N yɛn ba ni mi maa. Diɲɛ yɛlɛ. N ba saɣi yili ŋɔ. Di kɛma. Fulani. Ya bɛ ti bi yaɣi. Di kɛma. A mi la man daa niŋ a gbuni maa ŋɔ maa. Nyɛma so bi yili yili ŋɔ. Nyɛma Fulani. Yili Chaŋ ka chaŋ. So bi yɛn yili yili ŋɔ. Ka zaa bɛ yili yiri o nyɛ binshɛɣu din yɛn. A yi yiri o nyɛ bu ni o nyɛ bu o nyɛ daadam. Nyin mi bi ku yɛri ka a yi a nyini yɛn yi yili ŋɔ a yi a yi yimi ka o deegi a duu bɛni. Aya maa ni kaman ni zaya. So bi yiri. Lakum diinukum waliya diin. Fulani gargadi. A na ŋmɛla ŋahili maa ni lɔba chɛ paɣa. Fulani gargadi kɛ Lakum diinukum. Lakum diinukum waliya diin. Fulani chɛ ka kɛ. Ka a bɛ a yaɣili ka ti So bi yira. Chɛma chɛma. So bi yiri. So bi yiri. A chɛma ni maa ni. Nyama nyama. Gbagba tom yuuni maa so ni A shinga a shinga zikiri ka. Fulani di ti nyɛ di ti nyɛ di ti nyɛ Fulani. Di nyɛ Fulani di nyɛ Fulani di nyɛ a nyɛ a nyɛ a nyɛ bin kpati di nyɛ di nyɛ Fulani. Fulani paso. Fulani paso la ti dɛ la. Wai Fulani. Fulani Fulani Fulani. Fulani Fulani paso. Paso Fulani. Fulani paso ka. Paso o Fulani. An an wo pa. A nyɛ ti yɛn niŋ shɛm yaa yɛ binshɛɣu kom kam zuɣu miri soli n yi kpɛrila n daa nyɛ ninkuri sheege a gba lo ninkuri sheege n yɛn boli o shee o gba mali niŋgbuna o wari kɔbitali ni o yaa o zaŋ zani nyaanga ni n kari bi zaa ni haai duri ayi ti o gba o gba ku mali ŋubiri binyahari di zuɣu a yi ni n chaŋ ti boli ninkuri sheege ni haai niŋdi maa ni bi bun kuma ku yɛli o la nyin din ni ko nyɛ shɛm baa ku yɛli ba ni haai niŋdi maa bun kuma ni fulaani maa n tam n nyɔɣu ni ni ka din miliŋ maa lan mi ʒini n shee zuɣu A la yɛn kpuɣi a yɛn kpuɣi nyin vihi ma o kuli nyɛla Fulani ti ku hali hali laa paɣa ŋɔ maa gba yaa o gba o gba ti be yili ŋɔ ka di niŋ daba ayi ka o gba ti niŋdi ma Ina ŋun so madam Zina ŋun gba niŋ shinshin shɛm maa o yɛri ŋɔ gba a mi o zinli lɛbigi maa bee man yɛli yɛm ŋɔ o daa ti niŋ wula baan dɔɣi maa Ŋɔ yaa di tɛri in Fulani maa yɛla amaa yi ŋɔ a yɛ Fulani maa o munafiki maa di pala kabiri ka n lu kamaa ba bɔɣa ma di bɛ du di bɛ du ka o gbaŋ binshɛɣu din chɛ n puan naa zuɣu ka bi niŋ ta a mi Fulani doo ŋɔ o jɛrigiya ho bin kɔŋ n ku bi nyɛ niŋla bi niŋdi ma n puan naa zuɣu n yi bi zaŋ n baaba kɔri kɔ daa ban chɛ ŋɔ n chɛ n kabi so gbayi ku zaŋ suɣuli ku ʒiya a ku ni nyɛ yili ŋɔ landlord ka kana ti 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 o nini amaa Fulani kɔɣu ŋun bɛ ka mani ŋɔ maa yaa a yuri ka jaa n yi yili ŋɔ n kana ti yɛn piri n ba nyaɣa so ŋun yiŋa hɛ ka so n yɛn yɛla ti zaa bela yili ŋɔ la ilaha illallah kɔha tabili oi kwa bɔni yɛli ni bɔri la lɔɣu na n zaa n karimi haya niŋdi kam ka ku yɛli ba yaa n ba ni lan kani maa n gba bi lan bɔri haya sokam yima bi daa naan yi ka n chaŋ ti biɛri ka bi nya n gbuni zaa tumari karimba n ka Salaam alaikum. za ku iya ŋɔ ka anabi nyɛ binshɛɣu Excuse. Excuse. Oi, madam. Ah, madam. Oh. Ya, Adam Adam piibu na yaɣi. Man dee yaari ku chɛ yaa, eh, madam. Ka n mali duu maa naa zaa ka a naa pii piibu na biɛla biɛla. A ni di pun daŋ zaŋ na shɛm ŋɔ jɛŋgbaŋa ku ŋubili dama. N kuli nama. Nyin ku kuli nama. N kali na ya. Eh. Dua. N ti zoro nyɛla tenta tenta. A ti zoro Eh. o nyɛla wula? Tenta tenta. Tenta tenta. Laa tenta tenta maa ku tooi peenti yili ŋɔ. O tooi peenti li. Man dii nyɛli. Eh, eh. N ti a di ni n ti zoro maa. N tenta a a a yili dee a duu di manya kɔmputa n peenti li. N ti zoro a ti a di ni o a di di dala si. Eh, n dim ya di a di datiri ku peenti Kɔmputa yan waya. Ya di datiri bɛ n peenti duu maa. O n peenti li. A di di datiri yan peenti duu maa. Siti! N peenti duu maa daa. Siti! Yes! O nyɛbu nyɛma shɛm. Kamna kamna. Nini wuda. O yan duma ni. Wuda. N zaŋ duu maa yɔ tiŋa. Di nɔ ti daa daa. Ti nyɛm taba chat. Kama va ti nyɛm taba. A bɛ ina bɔri n kuri n kuri ni Na Naawuni dahin ti shɛm. Waa o paana. N man suhu gala binni. O ni ʒiya maa binkob maŋ n daa bi baŋ alaka diɛli binkob maŋ n nyɛ nyɛma o ni kana gba kaman yo yaa a di na pii nam biɛla biɛla ŋuni ya nima man tiri n nana man tiri n nana a di da ti di yɛn peenti duu maa man zom Naawuni man di na yɛlila yɛ duu maa peenti maa yi chaŋla yɔɣu o hali maa n bɛ shɛm maa to ti yɛn niŋ shɛm yaa din niŋ ka filaan na zaɣa yibu maa n zo nyiri jabili maa laa ni o gba n bi yira o zuɣu man di bɔri yaa ti labi ka ti baŋ ti yɛn yɔhim o shɛm o na n baɣili a duu maa ni bee wula o yi baɣili yaa ka nyin na labina bee bi waan ka m mina ti na lee be kpe maa man duu maa ŋuna a ni tooi labina ka m mina biɛri ni. N duu maa mali dari ka paai jɛrigu kpɛra. Ka wula ka ti yɛn niŋ ka ti di jɛrigu liɣiri wula ka ti yɛn niŋ? A di jɛrigu liɣiri a lan mali a yɛn niŋ shɛm. O ba ma ni bu kai na zu ai din pa ni sa ti a liɣiri zuɣu wula ka a na ti nyaɣinda man na nyu ti paai ti lami ka ti yuli o bi ana sa ka n bu o. Ma karachi bihi la o ti kpari ni sa. Hey, hey, Pastor, madam, madam. Landlord paɣaba la respecti, respecti, respecti. Landlord tuki tuki nu. Respecti. Landlord paɣa n bala. Eh, paɣa n bala. Ka dee ma ka naa paɣa n Ma ka nyini. Ka dee landlord dini ka di maa maandi mɔri. Bee landlord dini nyɛ. N bɔya ka jɛrigi ba. Ka jɛrigi. A yi yuli o. Oh, ka binni ka mali maani mɔri. Ka nyin binni ka mali maani yɔgɔ. Ka didi ka mali maani yɔgɔ. Ka yi didi ka mali dooli ka. Za di saya ka n bi yɛli ma mina paai ban sabira. O mi ni mali yɛltɔɣa chelo. Madam Zina. O ʒiya maa. Du shɛli din be kpɛɣu. O piribu sani ka bi wum so maa. Din ni ka ihi di chaŋ. Zama di bi kpɛri fuula bi yɛla a duu maa a di bi chaŋ gbaŋgbaŋ a ti kpe. A chaŋ la ka a mi so kpɛri kilaasi tabi maa a duu maa yaa. Di tɛli maa. Ɛhɛn. A duu bala. Din ni mi yaa goro maa di duli goro maa a bɛn dɔni di zuɣu n haai la tiŋgbani maa taa no no enter a goro if you enter a goro. You go get slap. Ni nya. Dabo. Ka ni ni to ha yi ko hotel ka ku jangolo zuɣu. Ka hotel. Sanwa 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 sanwa. Ka hotel da. Ka ku ha yi ka ta dina. Ka jirgi ma lola. Abuna. Abu to kana nyiri ya na ti wuru a jaram jar na a a a ku problem. On pun nya shɛm maa yaa di yi sen so pam dilan tuɣu nya. Jɛrigu madam. Oui. Noli fa yaa noli fa ka jɛrigu madam. Shikuru din ka a daa chaŋ? Shikuru din ka a chaŋ? Kunkun shikuru. Abu abu chɛ kpambirigu shikuru. Kunkun shikuru ka a chaŋ chɛ kpambirigu shikuru. N ma bi yɛli chɛ n yɛli yaa duu maa ni duu maa ni a na yɛn baɣila din ni n paɣa duu bala n yi kari nyiri miliŋ maa lan naai a gaaya n yɛn yɛn karila nyiri miliŋ lan so bɛ niriba ayi ka n ʒe sani ni n kari fulaani maa bee nyiri miliŋ maa lana. Bɛ mi zaaha tampiricha na di na dolila taba. Di zuɣu yi di nyɛla so tampiricha chaŋla tiŋa n-yi kari bɛ ni so ka a labila a duu maa ni. Amaa a yɛn boli alivaansi lan pahi. Eh, a wula o? A yi ti nya a dahi nyini kpɛ maa chira ayi ka a yɛn niŋ dinni m-paɣi duu maa ni chira ayi. A yoli yɛn naai la dinni ka naan labisi a fulaani maa duu maa ni nyiri jiliŋ maa lana ka a mini ba ti beni maa wumya. Yɛn lahi lahi haya nima ata du yiŋga ni. Yi zaa yɔri naarila goli yini, di ti di naai ka yi di yi. A wumya bɔ? Zanda, ni kaɣimi n naai taɣi maa, n ka ti salo, n tooni mini n nyaaŋa n kɔŋko n nama, ka m mi ni zaŋ kootu n zabiri n zuɣu. Bɔ n-zabiri a zuɣu? Kootu. Ai, yili ŋɔ di kani. N taɣi n taɣi maa, Loori ni ti bi yihi o dukpuni. O dukunu, o dukunu. Dukunu. Din nyɛla ai. Landlord wife, hey, hey. A mi o nyina ni kahini ka traffic n saɣim maa ka za ko. Kai. Dilan chaŋ o polo. A nina kahini pip pip ka traffic n saɣim. Naazo ni mo n nyɛ ko. N dan tɛsɛ du n tɛ n du. N dan tɛsɛ du zuɣu. Aduba, aduba. Ti tɛ ti kahina maa. Aduba, aduba. Nyama, nyama. N du n bolo. Nyama. Chama. Koma ka mo sɔŋ o kii Bala ka nyɛ o nangbani gbala. O nyama ŋmɛri chɛli maa. O kabi ni sali shɛm. No, ai. Kpama, madam kpama kpama. Ciao. Fulani pii. O kpeen ko n-ba man n-zisiya bin pɛnsi o bi tooi liɣiri. Daandira ka yili ŋɔ daandira. Bayan tuuli. Daandida daandida a ku kpɛ ti niŋ. Balan tuuli. Tɛntɛ siini. A ku mi buyi 40 dulim a dulim ni fiha 30 a dulim ni bi fiha 15. Daandira na sin ne. Masin. Masin ne daandira. Bini ni masin. Masin ne. Machine. Ka machine. Da kun yi A ti zaŋ ka waan tibili kpɛ din ni ti nyaɣa nyɛ ɔ ni nyɛ hali ka yɛn kɔni to maa nyɛma. Fan. A ku tooi bɔhi Fan a biɛni. ti nyɛ bɔhi. Fan biɛni. Kai kai. Ai, kuma ka ni to kan A ti ma yi saa ŋɔ ma mi bi daa Ba ŋɔ ti niŋ bɔhila yili ŋɔ yɛltɔɣa ka kpɛri na maa yɔ. A zaŋ li ŋmɛ noli, a zaŋ li ŋmɛ noli. Zaŋ li niŋ laa, zaŋ li to noli ka a nya. Baa ni ka na chi jɛrigi nya. Niŋ laa zaŋ li to noli ka a nya. Eh, ŋɔ maa, ŋɔ maa. Wɔhu tuma ku chɛ o ʒini faranda maa ni. Chɛmiya. Ya Rasulullah. Bɔ nyɛ nyɛ nyɛma shɛm. An jin kulan. A sun nyɛma kuyi ŋɔ ka je ni bi piiga. An jin kulan. Aya aya zuŋɔ kpɛ shɛli din nyɛ ŋɔ. A zuŋɔ kpɛ shɛli din nyɛ ŋɔ. A yi niŋdi kam yɛn nyɛ bini. Nyɛ puŋɔ la faashee. Man yi niŋ la tuhi tuhi. Ti yɛn ni i i landlord nini puuni. Yɛn niŋ la tuhi ni kɔhi ni pili. N ʒi dundoli maa ni. N nyɛ nyɛ bila ŋun yɛn gariti baanjira ŋɔ ni be shinshɛɣu maa yi nya. N baŋ ni pumpɔŋɔ lihimiya pumpɔŋɔ lihimiya simiti a la ka simiti da simiti niri ko n da simiti ni a niŋ kɔnkireti a la ka di dara. Di mi ŋmɛya so n pun bɛ baanjira maa bee ka o piripiri kum ni dinni maa ai ai dɔri ka dundoya ayi so ku bɛ dinni yaa a ni yina ala pumpɔŋɔ a la a la ka bi ku mali simiti gbaliŋ a la nyɛli. A yɛn chɛ nti bambai o shinya n niŋ la tusaayi tuhi. Hey, madam! Hey, hey, madam! Zama! Oh, ah, madam, paɣa maa a ni kpɛ maa a yi niŋ ŋɔ nyin lan diri a maŋ yili ŋɔ yaa paɣa maa ka n yɛla nyaba nyaba piɛla piɛla dam me dam dam dambiri ŋɔ maa piɛbi sɛlɛnti dam chibo din paɣari nyina nim maa wula yaa n kpɛ baanjira maa a bi yo you no pay enter baanjira you no pay a ni kpɛ maa a di yɛn yola tuhili Di daadaa maa bɛ daa yɔrila tuhili, ka amaa pumpɔŋɔ binshɛɣu kam ni tayini maa, binshɛɣu kam lɛbigimi ka m pahi kɔbishii ni pihinu, di zuɣu tuhili ni kɔbishii ni pihinu ka a yɔ maa wumiya. Siliminsili 25 Ghana cedis, 25 Ghana cedi ka a yɔ for kpɛnti niŋ maa for paying. Papa, repeat your language and I'll see. I repeat, ŋɔya baanjira maa a ni kpɛma a yɛn domi a yɛn dola tuli ni kɔbisi ni pinu baanjira maa yaa yɛn dola di zuɣu baanjira ee a yɛn domi naa zuɣu a yɛn domi. Man ni a tɛ na ka yo ka yo advance sɛma. Eh. Dingo baanjira o. Eh. Kom o. Eh. Daga gba gaji daji. An daa be yili shɛli maa, an daa hali be yili shɛli la, ka bɛ kara maa, ka bɛ kara ka baai maa. Ni ka bɛ daa niŋ ni maa, kpe yi ŋɔ, mani landlord, man landlord, n zali kpana m-bala. A rɛnti, a yi nyarila m baanjira ni ka yɔra. A chaŋ sambani ni ni a ti nya baanjira, yɛn karila a naba na nti gbaagi a kulisi na ka a ti nya kpe ka yɔ n-deegi n liɣiri. A gba a yo. Eh, di zuɣu zaŋ tuŋli kɔbigu ni pini. Dama dama zaa ala ni ku nyɛ ka so ku hayi jisai du n jali puuni ka bandida to daji naani ka o dandi di ka jɔda ka bandida o pɔpti yi deeji maani bandida yi deeji maani chichaɣu so ka ni ala ni yɛn chɛn ti dandi dandida Ah, nyaba, ka tɛsi madam. ka zaya loori n dɔmi A ni daa tumdi shɛli polo maa, Virginia office bee Virginia office maa, ka dini m-bɔŋɔ, mani ti ni kola m ba, eh, ka o gbahi naɣibihi, eh, m-pahi n-kɔhi ka ti kana ti me yili ŋɔ. Di zuɣu mani ti ni niŋdi la ti ni bɔri shɛm ka fo ŋɔ nim ni bɔri shɛm. Yaa yɛn yola tuhili ni kɔbishii ni pia. A yi kɔŋ maŋli, a di ku ni ka ni a mini a ba maa daa koya paɣa ka ti nyɛ bia maa ka man nuu ka di ni ka di nana m-bala. A ba la bo polo di wula dɔna waani di bi nam la ni. A polo. A na pa ti daa na banja. Naawuni zuɣu a ni je di tɔɣa shɛli maa di ku tooi ku niŋ daɣigu puuni. Madam, madam. Kuda. A baŋda a kpɛbu ni a yibu. N po na yaa bi baŋda yawa yaa bi baŋda a kpɛbu ni a yibu ni bua pam. Madam, maa liɣiri kam bɔ. A zani maa ai. Zani maa zani maa zom naa madam. Pan ai madam zani maa ai. Yɔri maa kula a ku dammi zani maa. Eh eh yin ti lan damdi ka yo. Ala zan ala zo da shi wa. Eh? Ko na baji wa ni ma da ka bi na. Bai ba di na. Ni ma ala ni kan da da di na di da mo ni. Turu turu hae tu turu turu hae turu turu hae tu turu turu Nyamadongo oninkuya oninkuya. Alo. A ko tiri. Jidana eh. Ala si. Eh dan dan do min dan do dun bon jadi. Na min dan do. What? Wula ba. Di dame. Kukuru. Ziga ziga ziga. Dame di dame di dame. Ponta, ponta yiro. E ponta yiro. Dinga bun. Baby one. Baby one. Biti. Come. Kamu wa kala no kwa. Eh, pene pene shantu anwa. Dije tami. Abin lalo. Kamu si go ke pa. Ama ama n pon na ti paati maa nabiya. Eh, fahim tuli. Okay, so le bo lo bole ti ye ya. O bole ti ye ya. Ko understand ne pa. To yale la no. Shekari dagban ŋɔ jacha ka ku hali so dinga n jɛni ka baanjira de dundɔŋ maa ni ka ponti de dundɔŋ maa ni ka yɛn chɛ na ti dandi baanjira ka di dee na yɛn dɔmi a ka na na ti chɛ yili ŋɔ tansa na tansa o ka le di zaa wa. Dando n bo na yɛ bi daa yino kanda so kan so an chɛ Din wala lo an boye la shama ti. Ne bɔ samiya an na bɛ na yi kɛ tabili ma yi kɛ tabili ma n ko sizo ke pa wa. O ta adan kukɔ ni. Ni minority bi ye majority. A ko ko wa te di. Yama Madazina Madazina. Jɛba ni zakansiya. Ni zakansiya. Landlord. Yɛda ba paɣa yɛndo. Yɛndo jɛdi ba paɣa. Baanjira maa kansiya so bɛ lan. Madam. Chemoni. Chemoni. N bɔrimi ni a zabi ti zuɣu kamani a ni ku zabiri ti zuɣu ŋɔ a fa ŋɔ maa o daa deela n paɣa kpalamli kuɣusi ŋɔ. Dem ti kpalam. Baanjira maa zuɣu. Madam Zina, ni a bɔ trema Jesus. Amen. Amen. Otoma, no, no, Otoma. Amen. Otoma. Madam, madam. Madam. Madam Kimoni. Ko zai ko o mai sai ko ye. Era po miyo. Ko ka ta fata bai. To fire bai. Madam Zina, Madam Zina, it's okay. Madam Zina. It's okay. Continue ma. Eh, den le tam. Ni ni ya ta pa. Continue ma. Madam Zina vimba. Continue ma. Continue ma. Kun da mai ko je continue. Ani da ga mai sa. Ama ka ce ka nyo ka pa do ko no ma. Yɛndo da. A ora ce maka soja ku kera yilon ko ku tila. Ah, mai na mai na dai an tura to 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 zamiya. Zamiya. Ka ta ko lo dirin ya na bu. Ka ba ba da ke. Ka ba Aja, a fi si mi siri. A bi dɔnni ka mi pa. A si si mi siri. Fɔmɛ kan bɔ one plus. A ko to ye si mi siri. One plus one. 70. Diva one come and feel it. What is any man not check it? Diva one come and feel it. Kana pun yɛla maa so laɣari maa a ku boli mi ma yɛn zaŋ yili ŋɔ zaa di leegi a Naawuni zuɣu ka n yɛla maa bɔbili n bɔbi din chɛ ka n ti niŋdi shɛm maa n yidana maa o bi tumda ni kuna yili ŋɔ n yuun pia ka bia gaŋ na ka n niŋ ni ku yɛra shɛm maa dibaa ashili a ni yɛra ma ma ni yɛra ŋɔ ma nua zaa ma mali mi shili zaya n zali di chɛ ka so baŋ to o lala ka n bɔri a niŋdi a lɛbigirimi ka chɛ o yimi o tiɛn kana ka yaɣa ka yaɣalan ka duu zamzam ku niŋli gwaali gwaali a baŋla di ka nini a ku baŋ man zɔra la nambɔɣu n ku zɔra la nambɔɣu ka a bi bɔri ni a yɛn ni a zɔrila a maa nambɔɣu ka lahi bɔbi ma duu hali ka n jilli hali yɛn niŋdi ŋɔ bi ku wumdi ka a niŋda to mi man yiya a ni baŋ a mini madam Zina m bala maa mi To, no fulani. Ayo. Yaba na mura be aya. Mbamba, mbamba bo. Yaba wala nya na mura ma. Mara kara na ara kara na mura. To, ara kara na mura ka zaŋ Abba. san palli ma kpɛ. Da saya. Ay to wa ti ma ya to ashe. Ana mura karma da bla nan ma nyah. Da ban nan ma nyah. Ai. Yun ku pa mbaka nan te zan zo sa. Ba ko kam na te zan zo sa. Ya san na mura nan. Ya san na mura nan. Ka bi yɛn a bi yɛlɛ n ba naan de so n sibigila naanzuu ka sa yɛbiga. To ma de so kam bole wa ri ya. Ina ŋuna ina niŋ m ma bihi. Dama ninkuri shee jɛra yɛya ni ina daa ku gbaagi n ba ka bi suugi o kom. Ayo. A gba a bɛ o. Di zuɣu n bɔri ni n sɔŋ ma ka n gba sɔŋ ya. Landlord din nyɛ Paɣa so ni zaŋ na ŋɔ maa n bila n bɔri o yili ŋɔ. O Madam Zina. Madam Zina maa. Shee ni mini tab sɔŋ ma dama o karachi siliku ni ŋun binshɛɣu kam nyɛla kootu ni ŋun binshɛɣu kam ni kootu to di zuɣu ti yi karo di saha n ku baŋ ni yɛn niŋ shɛm chaɣa na moora labina. Lala paɣa ŋɔ maa ŋun kam kuli bi lan bɔra di zuɣu n bɔri ni tab sɔŋ ma ka n yi karo a nya o yi karo n ku zaŋ a na moora labisina ti niŋ dinni ka yi mini o be kindaa pun be shɛm di zuɣu yi niriba ayi ŋɔ maa Lomiya kpana n-nyaɣi takɔbiri n-yina ka ti kari paɣa ŋɔ. Landlord, m bi wuhiri a ni naan deei so. Madam Zina yaa. Eh, landlord. O ni daa bɛn bɛn bia maa n-ti hiri a niŋ sooja training. Man yɛla mi. O ni daa bɛn bɛn ti shɛba n-kukoli laa ŋɔ ni. Landlord. Di daa bi viɛli ma, n daa nyarila malaikanima. Yaa kpaŋ sɔro. Daa ti ku chɛ bɛ ni n-nyɛ chiyaama gunsi, ka Naawuni chaɣim naba zani. Hali din be shɛm maa gba, din kuli be shɛm maa, N zo Fulani. shee a naba ti ku kpɛla sɔŋ ni. N zo Fulani. Ka chɛ ti ni ni ʒiya ŋɔ, ti ka ti yɛn niŋ shɛm. A ni ti yɛn niŋ shɛm yaa, ti daa ku bela yili ŋɔ ka a zaŋ o na a mini a paɣa. Di zuɣu ti ni nuu kani. Ka o ligiri ka a daa zaŋ da kɔfi n-kɔrigi la ŋubiri kpɛ. Ni jɛŋkum biɛhi ata, bɔɣa niŋ jɛŋkum biɛhi. Bilan bɔri ni teeri din nim ŋɔ nyama, Dagbamb n yɛli yaa, ni a labi polo guuni. A bi lan bɔri ni a wum o ni kum shɛm. Nyama Fulani. A gba. Fulani. Sɔŋmi ya ma, n zo Fulani. Tiri n ku tooi sɔŋ. Fulani. Lalo, tiri nuu ka di puuni. Fulani ti kpɛma. A nya, a nya a mini a paɣa. N paliya maa alikawli, yi sɔŋ ma ka ti kar o, yuma ata firiki yɛli. A yɛli niŋ gba yɔri naaya, m mina, m mina, m maŋ ka a daa yɛn kari. A yɔri dɔɔbu ya. Di bi dɔɔgi. Lalo, tiri nuu ka di naa mini a paɣa yɛtɔɣa m-bala. Kuli baŋ a yɛn niŋ shɛm kara a yin ya. Madam Zina ŋuni ku no yili o nim ŋɔ, naɣ nyim daadam. Ka ti puhiri ka paɣiri paɣa maa. O bee yi. Paɣa maa ni chana kpɛŋ ŋɔ. Pumpɔŋɔ o biɛhigu ŋmanila ŋun daa be Libya maa yuli maa, Gaddafi. A ni yɛli o, o ni kpɛna yili ŋɔ, so bi lan yɔri laati biili. So bi lan nyuri kom ka yɔra. So bi lan kpɛri baanjira ni ka yɔra. Ka ti kari paɣa ŋɔ. Marijuana ti lan labila sooja gɔbnanti nima. Wallahi ti mi je sooja gɔbnanti. Sɔŋmiya maa. Nyin ŋun ku ʒiya ŋɔ, a futiina ŋmanila Naawuni taɣim ti. Ti kuli sɔŋa ka a yihi paɣa ŋɔ. Yɛlli n-lan nyɛ ti, ti ku tooi ti a yi ti ni nuu kani, ti daa ʒimi ka a zuɣu. Fulani, a bi mi mi nyama, Dagbamba yab doo, Fulani doo n-daa nyɛ o. O wari ŋun nyɛ Laribawa doo, di bi nya ma ni a zaŋ a yɛla ku chaŋ ti ni bi bɔri, ti ni bi bɔri m-be li. So yi bee sɔŋ ma? Ya zaŋ a yɛla yi, wula ka ti yɛn sɔŋ? Yi ku sɔŋ ma ka ti kari paɣa maa. Di di nyɛla kuhigu, ti naan sɔŋ a kuhi. Amaa sɔŋ ka ti kari ŋuni ti ku tooi niŋ li. Zaŋ a yɛla. Zuŋɔ nyɛ nyɛ ŋun ti ʒiya ka n nambo nir, to zaŋ a yɛla. To haai niŋdi bɔhim haai shɛm ŋɔ maa. To ma di nyɛ ti yab dɔnim ban daa yɛli haai yili ti nira bee duu ti nira ka buɣi baɣa di zuɣu maa. Yiri daa buɣi baɣa ka mi ni paɣa ŋun yɛli nyaɣiti nyaɣiti ka o ŋubirila chingɔŋ ŋɔ maa. Yiri daa mi ni ŋɔ ka o yɛn kpɛla yili ŋɔ ti niŋdi ma. N daa naan ku kari o. N daa naan yɛli yili kani ni deegi o liɣiri la di kuli niŋla yɛreyɛre m bi nya ni zaŋli da binkpɛŋ shɛli. Kofin kɔrigu maa mini jɛŋkunta ayi maa ko. Diva one come and feel it. Oh, this only him man not check it. Diva one come and feel it. Din na ʒi niŋ yɛn niŋ yili ŋɔ maa. Yili ŋɔ nima sokam yim na, sokam yim na, yili ŋɔ sokam yim na yili ŋɔ. Hali niŋdi kam ŋun be yili ŋɔ ŋun yim na. Naanzu pa binshɛɣu kam barigira man paɣa ŋɔ bi barigiri yili ŋɔ. Ee Yesu ŋun kam yɛ yili ŋɔ hali niŋda ŋun yim na. Ko La ilaha illallah. Ya hali niŋ kam ŋun be yili ŋɔ ŋun yim na. Sokam yim na. Na ko din niŋya ka video la. A din niŋya ka video la. Ko nyama ya bi be Lalo wuyamba. Nyama kpa sokam ti bi yina kpa sokam. Ee nyama jina ya jina ya jina ya jina ya. La ilaha illallah. Dango dango. Ma lɔn nyama. N daa mi n paɣaba ka to kari n biɛri wa n baani n paɣaba i kɔbiya. N paɣaba ni n paɣa ka. Fulani Fulani jina na. Kamna kamna kamna. Nyama. An ti foori ba ka a yi zaŋ ma bini Ya zaŋ paɣa niŋ. Naan so pa kam barigiri yili ŋɔ man paɣa ŋɔ bi bariga. Man paɣa ŋɔ bi bariga. N ba ŋɔ yi barigi paɣaba pam ni barigi yili ŋɔ. Dina yini. Dina yini. Ee to n dina tamla a yɛya maa. Lando n'o paɣa n paɣa n barigi. N bɛ wa ma n bi nyɔ n ti n paɣa n barigi. O baaji ka o binshɛɣu n bi nyɛli. Ka shege nyɛ ba. Ka paɣa barigi ka ti kuli paɣiri waw waw ka ba. Fulani paɣa. Fulani paɣa n daa barigi. Yɔɣɔ n kpuɣi na kɔcha. Fulani paɣa n daa barigi n daa yuli mi. Fulani n pun nyɛ o. O bun biɛŋ kun ko mini li kpɛma. Yili ti niŋ nyɛ shɛm baa. Dada, akama ya. Ana tɔɣini dada shon. Kuhubio. N daa tɔhi gomi. Madam Madam Zina n po na n zuɣu n paɣa ŋun barigi ŋɔ ŋɔ a zaŋ yaa na kpɛri na n yi saɣa naa ŋun bɔhim ma n paɣa n barigi ma landlord n paɣa n barigi. Ne b'a tɔn ko shɛli maa wala la mo ti gɔli. Madam madam pa jɛri. Madam Zina n'a sɔrɔ a niŋ shɛm maa yili ŋɔ di ŋmanila a a a a bin pɔŋ a yi pɔi daamam tabi dikpuni ŋɔ maa a pa daamam tabi dikpuni maa n puhi na yi saha naa ŋun bɔhim ma na yi bi nyɛ paɣaba a yili ŋɔ yi yɛn yi sokam ni yi yili ŋɔ. Kamina fama bɛ duma. A paɣa maa ŋuni sɛbita ŋɔ. N bi chɛ a taali a nina filim ka ba n yaa nina a nina filim ka ba n yaa nina. N nyɛ zaa nɛma. A yi yiri daa muli ka a pa kpuɣi napɔŋ ka yi puli yina ti pita ma n data ma n bi maa ka paɣa mi ma. Lalo sama lalo lalo yɛn bɔra bɔ. Lalo a bɛ jɛ ma a bɛ jɛ ma a bɛ jɛ ma lalo lalo a yɛ sa dugu kɔnɔ. Ayi dan ni gɔri cɛ. Lalo ne gɔri n'o ye ne Ne gba ni jɛ ka bi ŋubiri dibiga din puɣi bɛ di ku kɔ. Lalo n paɣiri n paɣiri bari yi o ti ti la. N paɣiri ta ti ti la. N bi jɛma so tɛ bɔ o di. Ya madam Let me talk to you. Phone now so I want to talk to you serious. The man if I don't see my woman, ni bi gba n yɛn woman this today. Madam Zina, Madam Zina. If I don't see my woman. Wait! I go leave you. I know. Soja maa dira paɣala n daa ku kpɛ yili o ka ti sachi duri shɛm lalo ma du a bɛ kpɛma du lalo a bɛ kpɛma du lalo a bɛ kpɛma du yaa yin zuo ti nya to ti nya a bɛ kpɛma du tɔba ayi wula daa bɔm niriba la o bɛ kpɛma du ma du maa o bɛ kpɛma du. Yiri yaa nyere aye nyere ma nyere bin fo ma du ya e tiba ya nye ya du ko je ma fere fere o be ka du o be ka du ma ne o be ka be ti o te ma o ja wa ba fo ja ma tra sa chi ya no o ka so ja wa ale ka du ma ne ale ka ale ka du ma so ja nya ma du wa ka eh fere bi ko ka a ko sama bi ko ka a bɛ tɛ du ma ne ma a bɛ tɛ du ma ne soja nya ka soja mu panda barka ta bushe ka soja mala soja mala. Hi. Hi. Turu turu hi. Turu turu hi. Turu turu hi. Turu turu. Nyamadongo oninkuya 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 onigbaya oninkuya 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 ozokbiya dongo oninkuya oninkuya. Yara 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 yara. That's why. That's why. Madam, yan bɔhi la bɔhi yinga, bɔhi gaŋ ka yan bɔhi. Unbelievable. Silimiinsi yɛli ni unbelievable. Yeah, it's the truth. It's the So truth. unbelievable. Yes. A mi ka yili ni ŋuni n-tu ni o niŋ yɛra. Yili yili dundɔŋ puuni ŋun lee mooni yɛra ka bi jɛra. Ŋun yɛn niŋdi yɛra ŋun suhuri yili maa zuɣu laa ka n bɔri ni yɛra la. Ni nyɛma ŋun ti ni o suhuri yili zuɣu. Marim kama nyin kama n bɔŋɔ ŋɔ. Ka n ka lee n labisida ka bansi. Ya nyin kaɣimbu puuni ŋun n ti ni o suhuri yili zuɣu. Ma din niŋ shɛm ka di niŋ lahiʒiba ka n ti bɔhira maa. Ma haai niŋdi nya. Ka n nyɛ landlord mani n su yili ŋɔ. Mani n tu ni n suhi yi zuɣu. Mani n tu ni n suhi ka anfaani kpɛna yili ŋɔ. Ka n pa landlord ka so nya haai niŋdi nya. A ku karim ti kpɛ yili ŋɔ kɔɣila na a ku ʒila a baaji kuŋ na a binyahari a duɣubili gaŋa na a kurifooti vɔɣu kpɛna yili ŋɔ ka ti suhuri suhigu ka kuli bi kpɛna landlord n ba n yɛli ma ni o nyɛla suhigu ni n suhi ma n ma n nyɛ suhigu ti ma bee n daalifa n yɛli ma ni n suhi suhigu a mi yɛda biɛni. And for this one there is talking point about you. Talking point. Nini nyɛla n bɔɣi ni. A na ba understand. A nyɛ zuɣuya. Ŋuni n tu ni o tuhi I karachi nima i gabirila yɛla. A gba i karachi nima i gabiri yɛla maa. Yɛmba ni nyɛ yili ŋɔ yiri an doo ma nyɛ landlord. Landlord n tu ni o tuhi. To di zuɣu ka n tuhi n suhigu yili ŋɔ mani nyɛ n landlord. Nyini nyɛ landlord yo. Di zuɣu ka n suhi di suhigu maa. Labi yɛli. Yi ninvuɣ biɛɣu kam ŋun yɛn kana ti kpɛra nyɛla ŋun chaɣi ka di naya. Ninsal shɛŋa di yi kana ti kpɛra yi ŋɔ nyɛla ŋun chaɣi ka ŋɔ. Ninvuɣ biɛɣu ŋun yɛn kpɛra yi ŋɔ ka di ti Wula kpɛra zani ma zani ma nyɛla ŋun chaɣi. zani ma zani ma wula landlord nyɛ a yili ŋɔ eh? Landlord landlord paɣa ku nyɛla yi ŋɔ mani pa su bia. Eh, landlord eh? Ah. Gafara eh, kpɛmiya. Landlord ka wula ka biɛɣu ku ne ka di ku nyɛ. Biɛri m mali ma. Di ku nyɛ yaɣa. Mari su kan yɛli ya eh, i bi sɔŋ ma i bi sɔŋ ma i bi sɔŋ ma paɣa ŋun ti nya bi. Madam. Hali niŋdi yi wula shaa nyoo zamaatu shaa di nyɛ zamaatu bihi naan diɛ soogo na bɔnta naan ta no tara dala dala yɛra yɛra ka o tari ka yɛri maa a tara a tara shiigi shiigi ka yɛra yɛra. Landlord ban so ko yɛra. Ka wula ka yɛn nyɛ yi wala yira doo n bɛ yili ŋɔ ŋɔ na bi so maha suhu. Babu. To. Yɛmi ni yaha ni. Babu. Yaha ni ŋuna. Ana bi so maha suhu yili ŋɔ. Wallahi man na. Babu. Ana bi so maha. Amma na tɛ so ka kari. Di fandi Min bɛ to so ye. adali. To ti chɛma. Di fandi to adali. A yɛn ni landlord nya bin bɔ landlord nya. That's right. Okay. Now you are talking. A wo mo yɛli shɛm maa. Ayi. Now you are talking. Now. N dan ya. Ni landlord ni ma n dandi. Ni landlord n tu ni o tuhi tuhigu. Yes. N ko ma ni pa ni landlord. Gomi ma kankana. N yi bi zaŋ yili ŋɔ gbana. Thank you. N yi bi zaŋ yili ŋɔ gbana yaa n yi ti wo paɣa ŋɔ maa. Ka o baŋ ni karachi man gba. Man pa nyɛ di. Yubura sala n zuɣu ni amaa ni niya. A jɛ tini ni zani ŋɔ. To ŋɔ zaŋ o gbana na. Naa zaŋ ŋun ka tini n doli. That's right. Tini biɛɣu ŋɔ ŋmanila yi Ghana sooja nima. Ai. Ja. Madam A nyɛ Zina. landlord. Kana so ka so. A nyɛ landlord. N tala ma. Ba di gambo ka. Madam Zina. Madam Zina. A nyɛ landlord. Eh. Di nyɛ. Ai, na ya. Ni da ka kula. A bi kɔrigi noo ŋuna. Ko ko de de ka. A di kula ko. A bi kɔrigi noo. Ni ku kɔrigi ku tu ba njiri. Man ti du ma ku ko. Madam Zina la. Di so ka ti ti biɛ puli ŋɔ. Dada ni tu. Dada. Jaɣa do sa nyɛ yaa wula ka yaɣa. Landlord. Dada jagun jadi. Kara Madam Zina gbana ŋun lee bɛ a sani. Wula landlord. Oi, n yi bi bɔ n paɣa ŋɔ shee. N yi bi bɔ n paɣa ŋɔ shee. Loro loro landlord. N ʒim finchim. N yi bi bɔ n paɣa ŋɔ shee finchim ka n ʒiya maa. What? Dada ga ya ba. Eh, shamiliya kuna. Da sara za fin da ji do da ya. Landlord sɔŋɔ ka ti ku bɔri. Ŋun kana yoo kuna. Oh, madam eh. Na zaŋ ni niŋ o baaji gbunni. Mini nɛma o baaji maa kani gbana maa gba mi kani. Ala. Madam Zina. Saɣila gban bini maa n-bɔŋɔ. Receipt m-bala. M ba yuli shɛli bee? Kaman di pun ka yili gba bali ti ti mi gbana. Yawa. Receipt maa ma. Oi ba, oi ba, oi ba, oi ba. Oi lalo, oi, oi, lalo. Oi. Ese zani. Dafa ka da bɔ da paagi n ba sɔɣim ma. Madam Zina. Biri daa sɔɣim ba yili o paɣa ni ti kɔhi ma suri yili o daa kɔhi ma suri ni. Madam Zina. Ka daba la ka a yɛn tooi ko o yɔ. Biri wa Ti ya koyi. Koyi dan do zani. Ti fani. Ti taɣi taɣisa. Eh? Fɔnsali. Dini ti fɔn baɣi ta. Fɔnsali ti fɔn n daa baɣi ta. Oi, madam. Ka Amma ka yili a maa. je ninvuɣ shili zuɣu a daa da yili maa a daa mali ma Ka shaawara. kɔhi yili maa. Bi ba ti tiŋgani ka bi kɔhi daa zaa. Bi daa yi naa zuɣu ka yɛn nyɛ shitɔri. Di zuɣu binshɛɣu din yi yɛli ŋɔ maa din ti naan Di paai di tabi ni maa. Amaa Naawuni n-ti ti nasara ka ka a yili maa. Nana, di zuɣu di di zuɣu. Nana, di zuɣu kɔnta ta ka a ti zɔba. A di jɛm ko ka yɔ ba kɔyi maa. N continue. N zaŋ o nahi ti yuui pam. Amaa Madam Zina. Hi. Hi. Turu turu. Hi. Tuturu turu. Hi. Turu turu. Hi. Tuturu turu. Nyama. Mani ŋmɛ beat maa.